Ay, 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 ulapendeso. Kikuhile mapulani, kilingaka. Kipelembra, wamalopo. Manani kwa la pena, watwali wanka. Ile marupe, ile mashuba shuba. Kibonika nyana yela mkakanyani. Mayana batoi, la pale suke marupe. Kautagas osel nansa mutati waka. Alilibite la moral for wima. Yellow tatsena. Amita na maloba yes. Jwale ka nangayela. Enyorile blood test. Ukwila silo samsari wakali limite na kare. Wawaka. Ivele la palaka. Manu tivile betiale. Kalishawa. Are la palaka. Kimarufe kimashuva shuva. Ijwale kanaga eskai yorile pulate. Nakikalelo mbasajibaka. Sweta jwa. a ke tlo etsa jwang ke tlalelong batswadi ba ka a mankgakganyane a nonyane ya baloba a boile kae wena a bošegong ba maloba mankgakganyane wene nonyane ya balobe a na o be o ile kae wena a bošegong ba maloba a rente motheletši wa motse community radio gona fa le go 96 tota number 3 a fm a metsotso ke lesometharo fela go ikela go area lesome ke gore 13 a minutes before the hour 10 o'clock nna ke nna morwa motšhama ubane ke nna ka kapa ya radio ka lenanego ke lana go lapitšentše kgolo le emeletše ka gare ga moago kgoparra wa mcrs media house gaso le mmila o mogolo wa r573 wena gomme ba re ge e le molotho ke leina la tsela ntwewe a re ya leboga ba gešo a ke tšee sebaka se ke go tamiše moroka moroka metsa pula pheladi maswi moroka Yeah, ka ke go tame malome ka kapa ke leboge magageshu. Ke rata go dumediša magoši a rena babuši, mangaka a gabo rena setšo. Ke rata go dumediša baruti ba porofeta, batheeletši ba kgašo e ya gabo rena ya Motse Community Radio Station ka dikgokaganyong tša leago ka Facebook. Ke a le dumediša balli ba rena ba bošego bja lekgono, ke a le dumediša. Magagesho ke rata go leboga bohle ba ba kgonneng go llakaletša letšatši la ka la matswalo la maabane. Ke leboga kudu. Ke rata go tsebiša batho gore setšo sa segagabo rena ke nyaka go bona se gola se ya pele. Re na le batho ba go roka, magagesho. Re na le lebenkele le re le butšego la go rekiša diaparo. Ba ile ge le bulwa, nna ke le moroka ka kgetha gore nna ke tla leka go godiša baruki ba go roka diaparo tša setšo
ka go fapana ga mmogo le bokukukua gae bao e lego gore ba roka dithetho ba roka ka mokgwa wa go fapana meaparo ya setšo. Mabenkeleng a mantši diaparo tša setšo re a di sokolela kudu ka ge e le gore magagešo go ba boima go kry-a ka gare ga di-mall-o o kry-a gore motho o rekiša diaparo tša setšo goba shopošile e rekiša diaparo tša setšo sa segagaborena. Maabane be e le letšatši la ka la matswalo, letšatši le e leng gore ke la go keteka setšo sa segagaborena kgweding ya gona, fela magagešo bangwe ba sokola go ka kry-a meaparo ye ya segagaborena ya setšo. Jwale nna ke le moroka ke re ke tlo no re kgopedi gore moruki o a te tsebago gore ka nnete o a kgona goba le lena magagešo ba le theeleditšego le lekgole le kgausu go bao e lego gore lefela le roka go bona nke ba no rokela nna le malome ka kapa diaparo tša gona ge di ka tloga di kgahla kgoro di kgahla mahlo and then re tlo kgona go ka di tšea re a di iša go mabenkele ao e lego gore re gare re a bula a go rekiša diaparo. Motse West ba ka no kgetha ba babedi ba dikgwari ra ba fa sebaka ke gore a ke no re ke bulelela ba e leng gore ba te tseba gore ba tseba go roka ba ka letšetša kua ofising ya rena, ba ka letšetša malome ka kapa gomme re tlo no kgetha ba babedi ba e lego gore malome ka kapa re a tseba gore ke dikgwari ba roka se ba se rokileng ge se kgahla batho nambile re tsamaya le yena moruku owe o tla rokela mabenkele a mangwe design yeo e botse eo a e rokileng gomme batho ba kgola le kgausu ba kgona go ka e kry-a ka bakgausu then letseno la ba gona ka gae. Bokoko ba roka dithetho kua gae di dutse ka magaeng ebile ba feletše ke maatla a go roka ba sa ne maatla a ba roke dithetho tšeo ba di tšiše mo gomme re di apeše basadi ba gabo rena bomme gomme batho ba di bone ba kgahlege gomme batho ba tsebe gore ge ba nyaka thetho ba le ka kua mafaseng a kgole ba ka e kry-a kae ka lebaka la gore motho o nyaka go nyala o berekela makgoweng mo gongwe ka kua bo Cape Town and then go ba boima go yena go tloga ka kua e tla ka mo a e tla go nyakana le motho wa go roka ga a mohwetše. Jwale ge go ne mabenkele a kgausu a e lego gore motho a ka kgona go ka hwetša meaparo yeo o kgona go lokiša dilo tša gage gabotse tša lenyalo a tiketlile a tseba gore lebenkele la gore nka ya ka hwetša se nna ke se nyakang. So magagešo baruki ka moka bao le tsebago go roka diaparo tša setšo go sa kgethe gore ke tša Mapedi, ke tša Mandebele, ke tša Mazulu, ke tša Maxhosa re a bula o ka no rokela malome ka kapa wa rokela nna and then ra go bapaletša and then ge re ka kry-a e le gore seo se rokileng se tloga se re kgahla ka nnete re a ipatela nto o e rokileng nna ke tla tšea maikarabelo ao re a ipatela gomme magagešo ra napa ra tšwela pele letseno la ba gona ka gae. Jwale ka go rialo malome ka kapa ke leboga kudu re na le skipa se se leng gona se e leng gore ba di-designer go ne se seng se gona sa 350 o kgona go se order and then sa tla le tše dingwe le tšona di gona ba tlo ba gare ba tla le bontšha gore di tsamaya jwang ba le lego gore ba hlokometše ka mola mafarahlatleng ka Facebook and then batho ba kgona go ka di kry-a. Magagešo re nyaka dishopo tša go rekiša dilo tša setšo, re nyaka gore ge ba re ntate Malefo o a nyala re ye re motopela lekgeswa re tle le lona re re ntate Malefo lekgeswa ke le monna gešo pheta geno ya Sepedi ke ye ntate Malefo topela mokgekolo wa geno dintepa ke tše tepa e botse ye e rukilweng ra tseba gore bua le mo re tšwela pele. Jwale ka go rialo magagešo le tlo bolela le malome ka kapa difounu tša ka kua gae di gona o no founa wa re nna ke moruki ke dula mo go so wa re sendela design o nyakang go e roka wa thoma wa re rokela yona wa itliša ge re kgahlile re a ipatela
then re tlo no e bea logo ya gabotse mo le ya go ngwala gore Moroka ya napa ya ka dishopong then o a napa o a re supply. Ke a leboga malome ka kapa. re a leboga Moroka Magagešo jwale ka ge Moroka a hlalositše ge re bolla ka setšo re bolla ka ditšo tša batho ka moka go fapafapana ge e ka ba mohlho mongwe o tseba se o ka se dirago ka letsogo la gago e le la setšo sa Setsonga, Sevenda, Sentwane, Tšwelela ka baka la gore ditšo tša batho di tšwele ka maphaga gomme setšo sa motho mongwe le mongwe se bohlokwa ke ka baka le o ile go gore dilo di swantše di tšwelele nyanyeng batho ba kgone go di kry-a ka bokgausi. Magagešo re a leboga Moroka, re a leboga bagešo, re a le dumediša ba rena ba le kgono gomme ntle le go senya sebaka bagešo ke tlo no re go lena ke re ke nna ka kapa radio ke ngaka Moremi ke Malefo ke Lucky Makua ke bona ba netefatšang gore mafaratlhatlha a rena a sepela gabotse ebile ka nako e nngwe ba gapeletšega go šoma kapa go fetoga maporana ge dilo di sa sepele gabotse napile ke moka ba tsena ba laola seemo. Jwale ka gore yalo re kgopela gore difounu di beng silent fao. Sa bobedi re se ke ra bitša maina a dingaka ba porofeta le dikereke ka maina mo moyeng. Se sengwe gape re se ke ra bitša maina a baagišane ge e ka ba ke moagišane no ba moagišane wa rena, ge e ka ba ke ngaka Tsoko, ge e ka ba ke kereke Tsoko, ge e ka ba ke moporofeta Tsoko. Gomme se sengwe gape ba gešo re arabeng dipotšišo go ya ka mokgwa di botšišwago ka gona. Ba se ke ba go botšiša potšišo ya gore na ko wena mangwe a re ke dula ra thoke ge ba go botša potšišo o e arabe ka mokgwa itlileng. Gomme se sengwe gape ba gešo re tloga re kgopela tswe gore nnete fela tafoleng, ntle le tikatiko nnete fela tafoleng. Se sengwe gape mahlapa kapa mantšo ao a lomelago tsebeng ya motheeletši ga a nyakege ka ge e le gore seyalemoya se sa rena se theeletša ke batho ba bagolo le ba bannyane. Gomme lentšu le lengwe le lengwe le le tšwang ka gare ga seyalemoya le ya tsebeng ya motheeletši le swantše le fitlhe le dule gabotse le mmeng ga botse. Ga re tsenane ka ganong ge re bolela ge o ekwa o ka re wola ga e be gabotse o no emiša letsogo re tlo go fa sebaka sa gore ka moka ga rena re feleletšeng re bolela, re gopotšana, re phošollana, re tlalletšana kapa re fokoletšana. Jwale ka gore yalo ba gešo re a leboga, re tlo no kgopela gore re yeng maitsebišong gore gabotse banna re ne le bomang le kgono ko wena mang o dula wa ga mang o dula kae jwale pele re ka tla ra tsena ditabeng. Kgaetšedi ka ke tlo thoma ka wena fao. Ke tlo thoma ka wena Thobela ka kgašong ya MCRS ka le dumediša ntate ka kapa le kgoši ya rena ntate Moremi wa bolela mo ke Martha ke kana ka Rathoke. re a leboga. A ke le tamiseng ke Oupa ke kana ke dula ka Matlerkeng. Re a leboga. A wa re lebogile. Okay. Re lebogile. Thobela le kae ka moka ka mo studio Re gona. o lelang ke mapule ke kana thota. O ya re a leboga. Thobela ka kgašong ke le dumediša wa bolelang ke Lena ke kana Rathoke. Lena ke kana re a leboga. Thobela ka kgašong wa bolelang ke kana Rathoke. Re a leboga ditlou tša ga ke kana Mandebele ya batho ba somela mala ba ya fa maraši ba sa phela ba duba go tla lebise game foroko bana ba kgoši ke kana. Re a leboga ba gešo. Go na le setsopolwana fa ke tlo bapala setsopolwana kgaetšedi ya ka ge ke fetša go bapala setsopolwana se ke moka o tsene ditabeng ka baka la ruri mampi a re tloga re lapile melala e le ruri. Maikutlo le mebono tše di latelang ke tša motheeletši ga a mantšhwe felo le seyalemoya se. Motse Community Radio Station e ka se rwešwe go iphetolela ka maikutlo a batheeletši.
aga re a leboga batamela le kopelwana le ngwaneshu o dule stele o se kwa zwing ka gore o kgone o kwagala ga botse thobela Rena re lebage ke kana ra thoke re ngwaletše ka mo phedipitšeng tše kgolo ka baka la mathata ka gae. Nka thoma ka gore re gotše ga boima ka lapeng la mme wa rena re sa tsebe gore ka bane bothata ke eng. Re be re tsena kereke ye itseng ebe re ntše re tsena re phetha ditaelo be go fela go etša diporofeto gore ka lapeng la mma kua pelenyana kua go tlo ba le mathata e leng gore a tlo go hlola kudu ka maatla. Then re ile ra thoma ge mathata a ntše a namelela re ile ra be ra thoma go tšwa ka difate ra ya ngakeng. Ba ile ba re botša gore mme wa rena mo a yagileng gona sekele ya yagileng ka gare ga yona e tloga e se ya loka kudu-kudu ka maatla. Go na le lekgotla le e leng gore le šaleng lapa la mma morago ba nyako le bona le wele. Ka mogare ga lekgotla leo go na le motho wa monna fela ba sa re botše gore ke mang. Re ile ra re fela re ntše re tšwa ba no re botša ka lona lekgotla leo le le nang le monna ka mogare fela ka ge ba tšhaba maybe go losa di-certificate tša bona tša bongaka ba sa nyako re hlalosetša. E ile a re nako e ntše e ya go bile le mongaka o e leng gore o bile brave a re botša gore mokgalabe owe ke papa rena. Mara a sa nke ra makala gobane kgodišo ya re kgodišitšeng ka yona e be e makatša re sa tsebe gore ka bane monna yo ke stepfather goba e ka bane ke papa wa rena wa madi na gobane ba kgona go phasa ba re lakaletsa dilo tše dimpe e le rena bana ba gage. Ka 2015 mma wa rena o ile a bajwa a ile a gata noga ka mo lapeng pula ena ya be e le gore o tsene ke meleko. Then re ile ra re e re tšwa ba re botša gore mme wa rena wa berekišwa o tsena ka mo lapeng go tla gore koša bohloko. Ka bane be go e ba le nako tše dingwe papa rena a kgona gore botša gore re tlo re tsamaya ka mo gae ka mo ra hlakana le mma rena ra hlabega re makala gore ka bane why swantše a bolele ka mokgoki mare tsana pe re makala kudu gobane be le motho mongwe le gore a re lokela mo maphelong a rena and a re botša gabotse gore re tlo hlaka re ka sekere mebereko re ka sekere dinyalo. Ge re fele ntše re le busy re tšwa ka mo gae ka ona mathata ake but re sa kere thušo dinnete tšona ba re botša. Ba re botša gore go ile go ba le ngwana wa mma o e leng a hlokofala wa number 2 o e leng gore o mmerekiša ka mo gae gore a itie molekane wa rena. O ile a re a botšišiwa gore go na le ngwana e leng gore o ile a hlokofala ke rena re ba mo morago. O ile a gana a re yena ngwana o a mo tsebe mara mafelong o ile a fetša a dumela. Mathata a re hlakana le ona ka mo lapeng a re imela cause re tšwele di tsene dingaka ka go fapafapana fela ga re kere thušo. ge o feditše o bolele gore o feditše goba ge e ka ba o sa khokha moya o khoke moya o tšwele pele ka re go gomola radio ya gomola. Okay go ile go tla le mo e leng gore mme wa rena o ile a hlokofala ene re ile ra makala ge re apara ka mo gae o rapiše ka lešela le leng la go makatša la kereka apostolo le blue makekana a mangwe a maketše gore jwale le ke lešela le le jwang ka ge e le gore ke motho wa manganga a sanke a botšiwa selo and le go tšwiwa ba bolela gore rena a re a hlapišiwa after lehu la mama gore e no ba go diega dilo tše dintšhi tša go makatša fela sa kere thušo re hlapišitšwe go tlile go a berekiwa ka mola dingaka tša go fapana fela a re thušege.
and le ge bane go njwale o šetše a thomile go tepolela cause go ile gore go tla bulwa lesuka la mama o šupile ba bang ba baagišane a re ba tšere sekela ya mosadi ya ge ba e lahletše ka lepelle ra makala gore jwang ka gobane sekela yo bele yona a re e bone but no yena ga a bolela o re ba e bušitše gona moo a kerileng sekela yeo kerile ba bang ba family ya gage ke tše e leng gore fesane le tšona ka ga ke kana thušo a re e kereye ba tlile ba bereka fela ge le thušo a re e kereye Mosalabe o sa phela ee o sa phela le mmoditše gore le tla mo ee re mmoditše a reng go lena Mogalabe ke motho e leng gore o na le manganyi kudu-kudu alright gore ra se a kwana le lena a kwana le yona alright cause re ile ra re e re mmotša ra re gape batho ba batlang gore tšea ba tseleng o rile le ba botseng ba fologeng ba tle ka mo ba tle ba mpotse gore ba lla ka eng okay ee alright ba bang ba ka go tlaleletša ka goreng sese le kopelana le a lemo go abute okay ke le tamiše Thobela ka moka ka ke nnete o bolela dinnete dilo tša ka mola lapeng la Mokgalabe papa go rena ke dilo tše dintšhi man ke dilo tše dintšhi le rena re le ba bagolo kore di na le re a palelwa le ko go di tlhalosa gabotse ke dilo tše dintšhi mathata Mokgalabe ola wa borena ola ke Mokgalabe o mongwe e leng gore o dira dilo tše ding re ile ra ema le yena kudu ka go bona a dira dilo tše ding tše di leng kore ge bana ba gage ba dira dilo always yena dilo tša gage di swantše di be against tše bana ba gage ba di dirang a ke re le bana ba gage a gona le ngwana gage o a senkeng a mo tshwara gampe o ra mo kweša bohloko o re kwisitše bohloko ka moka ga rena ge ke bolelela for site yaka ke ile ka re ke sa le makgweng ke bereka ka reka dipudi ka di bea ka mola gae o ile a loša dipudi tšela tša ka kudu ka ipotšiša gore a botse ka bane Mokgalabe gabotse bothata ba ge ke eng why a elwa le dipudi tša ka so ka gore ke ile ka di direla šakanyana moo kgauswi le ntlo jwale a thoma methalana gona mola a re o nyaka go tlo oketša ntlo ke bone plan ya gore dipudi tšela ke di šaka ke ile ka di shifta dipudi tšela ka di diela šaka go ke gona le mohlare ka di agela šaka mo mohlareng ile tša re di dutše mola tšatši le leng a re mohlare ola o dira ditšhila mo jarateng ke nyaka o di tlose dipudi tšela o bone gore o di bea kae jwale ka baka la ge e le gore be e le kgale a ntše a di mover jwale a ke sa tseba le gore nka di bea mo kae gwa kosa gore ke di bee mo jarateng di phele di bofilwe mo jarateng nako tše ding ke ile ka re ke boa makgweng a re pudi tše tša gago ke di nyake mo jarateng di swanetše di be le poleke ya go dula kwa se be dipudi ka mokgola di swantše di be le šaka ke rua le šaka ke tla di diela šaka kae ka gore o di lwantšhitše mo be ke re ke diela šaka gona o lwele le tšona a o se o di nyake go ile gwa feleletša go gapeletša gore ke tšee pudi tšela ke di iše mo metseng di o dula mo metseng and then ka mola gae be re na le problem ya gore ba phele ba re tshwenya ke taba ya kgomo go swantše go rekiwe kgomo ka baka la manganga go se nyake go dira dilo ka tsela e right kgomo ge re na re gola re no kry-a go na le problem ya gore ba re go nyakega kgomo go na le kgomo e nngwe ya sekoloto jwale batho ba swantše ba reke kgomo ela ka baka la gore ba sa le gona so ba re yena Mokgalabe le bana babo kore mpa ya mmago bona ba swantše ba bona gore ba reka kgomo eo and then go be le mo e išiwang gona jwale ka baka la go se kwane le bana babo
bana babo ka mola go lapeng la ga ba tsene le go tsena ka gore o lwa le bona ene ba le rena ra kry-a le gore ba le mathata ya re tshwenya kgomo e bale go a kosa gore rena re le bana ba gage yena mogala re dule fase re tla e reka kgomo eo jwale ra botsisa gore bale ge re reka kgomo e swantse e ye kae a supa motse ka mo ga torogo a re kgomo eo e swantse e ye koo Zebediela. ee Okay. ga torogo sebediela jwale na pele re ile ra e reka kgomo eo a re tsebe gore go phošagetse kae ka gore re ile go e reka ra e rwala kgomo e ra iša koo yena a reng e swantse e ye gona jwale re ile ra tlabega ka gore re ile ra re ge re fitlha moo motseng oo eno re koloi ge e fitlha fela mo gating e ema kgomo e la nape ya hwela gona mo gating a zanga ya tsena ka mo motseng oo Ekwa? ga ba kosa gore re tle re jike le yona kgomo la re boe le yona E hwile. e hwile beele yang kgomwe nna re noko ba re go na le kgomo ya sekoloto a re tsebe gore ke sekoloto sa eng go be go diagalang ka gore e re tshwentse kudu manna ko e telele re nyakana le yona a re kgone go e humana go fitlhelela o mongwe ebile ka mo bo Driefontein a re botsa a re no kgomo ewe yena ge a lebelela ka ditaola o re kgomo ewe ke ya ditho e swantse e rekwe e bolawe and then e ntshiwe ditho jwale le gona ka baka la gore rena dilo tse a re di tsebe ga botse ke ya ditho jwang so maybe ke ikwešiše ba re e tshwanetse e bolawe bo malome ba tšee tlhogo bo ragadi ba tšee jwale ditho tša Mongwe wa tseba re kgonagala jwang ka nako nngwe o kry-a e le gore ke a nyala ke le ka kapa mohlomong go fa mohlala ga ke tshabe and then ke kolota kgomo ya gore malome tshwantse a tla tšee tlhogo rakgadi a tšeetše a ka di tšeang and then mohlomongwe ka be ka gola ka tsofala ka be ka tlhokofala e seng ke e direga a kere wa tseba re dilo tša badimo moroka ke dikoloto tše di sa feleng ge ke paletse ke go di dira bana ba ka e tlono ba dikoloto ditlogolo tša ka e tlono ba sekoloto ke ka mokgo ke mo kwišang ka gona no ke kwele fela kgomo ya go swana le ewe e swanetše gore ge e hlabwa e hlabelwa lapeng la maleba ene go tle malome wa maleba ge e le gore e be e swanetše go rielwa koko wa rena re swanetše re nyake malome wa koko wa rena e seng bo malome ba tate e seng bo malome ba lena ba rena e swantse e be bo malome ba koko wa rena koko o ba reng kgomo ke ya gage ene tše ka moka ge di direga di swanetše di ye go riega lapeng la maleba ge e le gore be re se ra hlabiša koko go raya gore kgomo re swantše re ye go e hlaba ga gabo tate mogolo mokgalabo wa koko so go raya re mowe ge kgomo e tšwa ditho di swanetše di tšwe ka lapeng le e leng gore ke la maleba jale ke go swara molomo gona mo profo re bile le bothata ba yona taba eo ke gore le gone jale yena mogalabe a se tshware botse le yena gore ke a lebelela ke motho e leng gore wa latlhega kgomo ewe ge re ra mmotsisa gore ga botse ge e le gore ke ya ditho ke ya mang e hlabelwa mang and then ditho tšewe di swantse di tšee ke bo mang and then warra ga torogo mo e leng gore mokgalabe ba le laeletse gore kgomo e yeng gona mo e hwetseng gona gating e paletseng ko go tsena le tseba e le ga mang ka mona lapeng lela le tseba e le ga bomang re tseba e le ga ke kana mara gore ga botse ba tlhobana jwang go no bolela nnete le mogalabe a re tsebe item ya kgomo ke kgopela re henge mara le tsebeng gore go no re le re le tla ka maubane kgomo e hwele mo gating ba tla le latofatša ka boloi goba ba tla le latofatša gore go ra re kgomo ewe le be le tseba gore e tlo dia tše di sentša loka that is why e hwetse mo gating e paletse ko go tsena jwale ke kgopela re henge ke nyaka re tseneng ditabeng go ne tše dingwe tše e leng gore moroka o tlo le tlhatlha ga botse mo go tšona ke tloge ke nyaka kgwekgwe moko wa taba tše ntšhi tše ke di kweleng mola voice note go e kwa ebile ke tlhalosa ke re wa tseba ke gore tša ka mo lapeng la borena go o ka re wa di nagana gore o nyaka go di bea botse go o ka tswelela mo batho ba ka bona tlhogo ke gore e cracka so ka dilo tša ka kua ga borena ke be ke sa tlhalosa ka yona ya dipudi tša ka di le tša feletša di ya metseng di rakiwa ka gae
Alright. e le papa go rena jwale napile yana nako tse re tlo re ka kgomo ewe ya go yo hwela motseng re ile a re reka le nna ka reka e nngwe yaka ka e bea ka mogae le yona kgomo ela e mfile bothata kudu ke le toropong be ke palela ke go bereka ke palela ko go robala nako tse bosigo ka bo ma 12 a mfounela mogala a be a re wa kwa kgomo ya gago e ra sa bang wa e kwa le mo founung ke re molato wa kgomo ke eng a re e rasetša baakhelwane o swantse o tlo tšee kgomo ya gago ko gore mogala bola rena wa borena batho ba modimo re ema eme le yena re nke re mo kry-ele thuso mara a re kgone go mo kry-ela thuso or re kry-e motho e leng gore a ka kgona go kry-a bothata ba motho ola gore ke eng mara re no re ge re no ba re lebeletše a kere re feleleditše ebile ba social worker ba re no ba tla mo nyakela ba menagano nke ba mo check-e ga botse gore ka bana bothata ke eng ke kana ene nkore ko go tsena ganong okay ga itsedi ka mola o boletse taba tše dingwe tše koto tša setutla tše e leng gore ke nagana gore tše ntšhi tša tše wena o di boletseng ke tša go nyaka ditlhalo jwale ga itsedi ka o boletse ditaba mola ga itsedi ka o boletse ka taba ya gore tate ke motho e leng gore o na le manganga ene gantši ba be ba re ge ba sepela ba tla ba ke tša maphelo go tswelela gore go na le sehlopha sa batho se e leng gore se tsamaya le motho wa monna go fitlela mafelelong mo e leng gore ge ba ntse ba hletla go tswelela monna o jwale o tswelela ka gore ke tata go bona and then e leng tata go bona go fitlhile mo e leng gore mma go bona o hlokofetse tate a re mo go bana ba gaga a re tšatši le lengwe le tlo re le sepela ka mola bona mma go lena gape motho o la go bolela ditaba jwale tše abuti a di bolelang ke ditaba mara ditaba šidile kua kore ke duma o ka re re se ka rana prato jana kukudu ke nape ke e tlalletše ge tsona ke nnete tše a di bolelang ka gore tsona wa re tla ba ka mola gae dilo tše a di dirang o re tla ba ka nnete ka gore ka lenyalo la sister wa rena le ile la re lenyalo ge le tlo ba gona and then a kry-wa le dilo tša sega borena ge re di ya rena le go tswa re nyake go kwa gore di tlo sepela jwang ba ile ba re botse ba re ka letšatši la lenyalo leo go na le ntho e tlo diagalang go na le motho o tlo fitlha ka mo kore o tlo ema mo gare ga lapa a le tlhabela mašata a tlhaba mašata and then motho o le se ke la mo fetola le no mo tlogela fela ka mokgong jwale nna re maketše ka tšatši le la lenyalo ge re tlatla re tlo bona motho mohlamo go tswa ka ntle re bona yena mogalabe go tswelela yena mogalabe o ile a re tla ba ema gare ga lapa tlhaba mašata ga ba feletša a ketemišitše morwa gage ka thipa jwale re a thoma go makala gore kgantho wane rena ka gore re botswa gore go tla tla motho from ka ntle a tla re diela mehlolo ka lapeng jwale nkane re bona monga motse ene morago ga moo o ile ga a tloga ka mo a tsena ka ntlong ga a tsena ka ntlong nna le ragadi kgaetšedi ya gage ra mošala morago re ile ge re fitlha ka kua re ke re le a dira tše ding tše di le ntša re tlaba ka gore ke re lebile a tlhoboletše a šetše a le jale ka ntlong mapele wa tse gore wa rra a gone nto e tlhokang leina nne o tsene ka ntlong le rakgadi ge le fitlhela ke ra tate a tlhobotse diaparo a se a apara o be a dirang mo ba tsetšhatša mmele ka dilo tše tšhweu tše sehla tše ntsho a wa reno kry-a a le bisa tsesekitla mmele ke gore o ba tšhatša ka eng a re tsebe gore ba tšhatša ka eng okay ya ba gore jala ke re ragadi ke motho wa mosadi na pele ke ge a tswalela ka pela ka mola a motlogela ka mo ntlong then wena o fitlha o bona sema ka se go butša mokgala ba reng a senke re a bolela le yena ka gore o ba elwa nako tšeo ebile kore ba le violent ba sa boledišege ka gore o ile a ba re ga e tswa ka mola ke ga ema ka gare ga lapa a re a tšea le founu a founela ba gabo gona ka mo thoko tše bo ZLP a re le tsebeng gore a gone monyanya le founu monyanya o re
re o postpone batho ba makala ba re wa tlo re botsa le kgone gore monyanya o postpone ka letšatši la lenyalo ka yona nako batho ba ile ba tla mara monyanyeng ba re ge ba fitlha ba kry-a monyanya o tswela pele alright jale ka ge lekwa ke re ke dilo tše ntšhi mane be re tloga re ka gore yona e a e bolelang ya gore go na le ngwana o a ileng a belegwa kua pele ga rena before rena re belegwa ngwana o ba re o ile a tlhokofala nako tše dintšhi ge re tswele le yena ba na le go mmotsisa ba re go na le ngwana ga go nkileng a robala go ile go a diragalang ka yena mara taba gona o nwere ka gore ba re go na le mokgekolo o mongwe bakgekolo ba le ba kgale ba le a ke tsebe gore ke matswale wa mmage o ka re ba re ba ile ba mmereka ka yena ngwana o go ra gore ba re o apesitswe phoofolo e nngwe e mo dirang gore a be violent and a se ke a nyaka go diragala batho ba le ba ile ge ba fitlha kua ka mokgwa re beng re kwane le bona batho ba leabe le gore ba kry-a dilo tsela di fetogile a ba sa le mo tabeng eo be re kwane le bona ka yona go fetogile seroto sa magadi seroto sa eng go fetogileng a ba sa nyaka lenyalo go diragalang ke gore a ke re ile la mathomo and then go a negotiatwa ditaba tša lobola gore ba nyaka bokae and then ra re ge re ya kua re ya re ba tshwaretše ewe ba beng ba itswere ba beng ba nyakile e re fitlha kua ya be le gore ba tšhentšha ba sa le mo tabeng eo ba re no re ka se tše tšhelete ya lena re nyaka le re feng date ya lenyalo ka lapile batho ba ba boa kua ebile ba botša ba re ba le mogala bo kae re mo fe ditaba ke re no mogalabe a gona o tswile jale ba makala ba re ao mara ke kana ka re roma bale ge re boa re tshwantse re mo fe ditaba ra kry-a a se gona bale o re bolelele mang ore man ke dilo tše dintšhi man tše re sa kwešišeng gore mogala bola gabotse a ba go hlatlhole wa rra lekopelwana le a le mo go mme mo wana batreng lekopelwana le le o tlolle ga botsana le mo la go mme a le dule ga botse mme le lona ga botse a dule comfortable gore a tla kgone gore fa taba tše ga botse mma go rena kgaitšedi le mokwele ka mola a buti le mokwele lena le tseba eng go tšwela pele le bone eng ye e leng gore ebile e le kukile gore le be le tle mo pitšeng tše kgolo le nyakela maphelo a lena thušo le nyakela lapa la gago lena thušo le nyakela tate thušo tia dilla nna e ntlišitše mo re tle re kry thušo ka lebaka la bona bothata bo boleng ka kua lapeng la gae ka gore rena mama o re tlogetše ke re le ka mo kerekeng ya apostolo anane o rile ga a tle o robala letšatši la funeral ya gaga a go ba bosene a go ba bose yena mogala bola nantše a tlhabile mašata a tsena a etswa nko re go thuše mma go rena ke tate a kere ke tate le ge e ka tlo le sa kwane ga botse e sa le tate e sa le tate gore mogala bola o ka re o bolela ka mogala ba ga maubanene o bolela ka tatago thobela ebile ba dile tlhakatlhakano ka molagae go se bose ko re no dula re se monatene a no tlhaba mašata ande after poloko o ile a thoma go cancela kereke a bolela ge e le gore yena kereke a sa nyaka ka gage ka gore ba tšere mosadi a gage ba mmeile ka gore a moeta ya ba gore re a ema mo kerekeng le e le gore nna ke ile ka shifta ka gae ya go ne le mo ke dulang ke ile ka no fele ke tikela gona ko kerekeng ka bona gore mara go a swana ka gore ditirelo a di ntle e line ge ke ntse ke le ka kerekeng go jale ke no eme ke dutse fela and then jale mogala bola re ile ge re ntse re etswa re ka mathata ba re botsa gore go ne noga ka kua gae re phela ka dinoga go ne dinoga nna ke ile ka re ke robetše andane ke be ke robetše le ngwanaka e sa le monyane so ngwana ola o ile a lla bošego
ge ke tsoga fela ke re ke laeta le bone ke kry-a noga mokopa ka mo ntlong e eme mo gausi le lebati e ntsho jale ke ile ke goelela ba bula ba re he go diagang ka re noga e ya be nametše mo lefestereng mo ntho e tsene ka mo morago ga garetene and then noga e la ena ile ntla ba kudu mara yena modala o ile a tla e bolaya tšatši le lengwe le gona ka re ya kerekeng re ya conferenceng ke ne le ngwanaka ga re fitlha gae nata ge ke tsena ka re ka passage ke tlhakana le noga le gona e tswa ka kitchen e ntlhakanetša mo dining room e kgolokgolo noga e la bjale ke ile ka tsena party se nngwe gape ka go tshela lefestere a se ke tseba gore noga e la ile a hwelela kae bjale modalola papa ka ke motho o mongwe o swara go ne le lepara le leng a le swarang ge re tswa ba re gore le ka gae a re sa kgone go phasa felo gae lebitleng la mama a re kgone go phasa ba bolela gore o berekile mola ge rena re khuname kua re phasa re kwagala ka gare ga moeta gone mo e leng gore yena wa theetša gore re bolela re reng ke dilonyana tše dintšhi ga a phasa mola yena a phasang gore o yagile ntlwanyana ka mo thoko ga motse wa mama gone le ntlonyana e a dulang ka go yona yena ene o dirile bošaedi ka gore gona ka mola a dulang o tšere mokgekolo ba bolelang ka yena o mo tšere o mmeile ka kua lapaneng yena o phasa mokgekolole ga a phasa mola o a rogana o phasa a omanya mola o rogana gore o rogana mo e leng gore a re kgone go iša gore wae a swantše a dire so ke dilonyana tše ntšhi nna alright a e batamele ka mo go mama ke nyaka re tlhompheng nako ele se ka tla kry re tswallela eno e phušaganyana mma gorena ya nna ke le dumedišeng ka mo makgašong age ntate moremi le ntate ka kapa gobe sa mathomo ke lebogile kudu ge re fitlha mo wa re tseba ke a dumela wa re tseba ya re šetše re kile ra go kgona ka kua gae le yena mokgalabe dilo ke tše dintšhi le bongwana bo tsona re ka se di bolelela di fetša se se bolelang ke ngwana o la ngwadileng jala ka re le bana ba ga kekana re tlile ka nto e tea ke bone gore gone motho mongwe a ka iphegišang re godimo ga bothata mane re kgopela thušo ebile le mogala bola papa gore na re mo kgopelela thušo a ke tsebe na thušo e ka fetša e humanega na ka re gone tlaišego ye nngwe e leng mola godimo ga papa e fetša e mo phara le ka boloi mafelelong dilo tše dintšhi tša kua morago ba seng ba di bereka gabotse di fetoga boloi ene boloi bo re le bana ba gage wa re le bantšha ka bona a re botse gore ke tla le dia nto e so yena e diege go ba bohloko kudu go kore go ba bohloko nna ga motsebe ke ra ke tle mo ntate moremi be ke re ga ke tle ke gore šitše ke lapile moyeng magaga botate ge le bolela le ona mabapi le seemo se sa mogalabe ba reng bona a ke nagane gore gone magaga botate ba e leng gore re ka ba botša selo cause ba motse ba from go tloga dilong tša morago go ikwa re lesogane le la gešo le bolela ka dilo tša morago ba loile re sa be ra tšo re belegwa rena ene ke nyaka go bolela ka mokgekolo re bolelang ka yena wa ka molagae mokgekolo ba mo tsentšhitšeng ka kua lapeng o tšo tšea mokgekolo kua moletlane o mo tlišitše ka mola gae o tlogetše mogala ba gage ka dipolaseng mara bjale ge re ntše re sepela re sa sepelele lapa la gabo rena re sepelela mathata a mebele ya rena ra ithuri go tšwa dilo tša ka kua gae ke mogalabe ra ithuri go tšwa mogalabe ge re etswa re tetswela rena re sa tšwele yena ene mola re tšweile re sa tšwele yena selo ge ke tlhakana le sona ke swantše ke boele go motswadi ke mmotse ke re ke tlhakane le nto e so go mmotsa yona a go botse gore o bo ntshepelela dingaka
jwale mogalabola ga borona o tla isegong ye kgolokgolo ka re Maloba re fetša go patela tšhelete taxi ra ya ngakeng ye nngwe a re ke nyaka go thušiwa nna ke nyaka go thušiwa o bolela dilo tše ding tša go tšhoša tše e leng gore o bolela le mabitso a batho a e leng gore rena gona jwale re ka se antšhe mara dikgobalong tša rena re gobala ka mokgwa wa gore dilo tšeo a di botšang batho batho ba llang ka bona o botša rena bana ba gage ka mogae wa ikwa nte e gore ya re gobatša re a gobala ngwana o re sepetse le yena ra ya ngakeng Tsoko ngwana o ba bolelang ka yena ra ithuru nna ge ke tswa ba mpotša ba ra butago ka yena ke fele ke šupa bana ba ke re ke ne ba buti ba bararo ba re bolela ka butago wa tlhokofetseng wa leng gare ga gago le a bute o mo latelang ke ra nna a ke tsebe ka gore papa rena nna ge re mmotšiša ka ngwana o re yena ga a nae ngwana o a tsebe gore go sepelang ka ngwana jale ngwana oke o fetoga seka selo ka molagae ka molene le yena ngwana o ba rolola kudu gore ke ge le ka nthuša ka re ke a tlaišega mogala bo o berekiša ngwano and then a berekiša ngwano go kwagala gore o berekile ke motho wa kgale o tlhokofetse motho a mmerekileng ka ngwano o tate and then ge re etswa re sepela mo bathong ba re botša gore ene bile motho a ye gona le ngaka e tee ka tleng ya kgona ya alafa mogala bo ye e tlong go alafa mogala bo e tlo sepela yona ekwa jwale re no ba metsi maga kwa mo releng a gone bophelo bo botse ka gae bophelo a bogo total ko re go nwa le dilo di nyefile go hlephile go ekwa ke re nna be ke ra ketle mo ke feletse ke matla ka lebaka la re ke kwešišitše gore ge re ya ga moremi kana ga moremi re ile le yena ka mogala bo re ile ka mogala bo se wa gore botša sona moremi o boletse wa re mogala bo le mo thušeng gore ntwe e leng mo go yena e tloge ka re ga ka tlhokofalane ntwe a leng le yona le tlo šala le sokola and a senke wa re botša re ntwe o kenye le gone jwale ga re tsebe and a se wena wa mathomo wa go bolela ntwa mphutong le papa mogolo a rena o mongwe wa ge ke kana o fetša go tlhokofala gone jwale a segale le yena o boletša re ei tšea mogala bo neng go morola ntwaneng le yona otherwise mogala bo tlo swarwa jale a re tsebe ntwe gore ke eng a re hwetse thušo fele re thothongkgane bile re fitlhile mo le folle wa bona mathata mang a magolo kudu strike ya nke ye mo go abuti mo pele re ka tla ra thoma ra tsena dipotšišong le ditabeng abuti go boletše kgaetšedi tša gago di boletše ye ke nako ya gago go bohlokwa gore le boleleng ka moka lebaka ke gore a ke nyake gore ge le fitla kua gae ge e ka ba tlo le hloela gore le tlile mo ba le hloyeng ka moka ba go se go ba le motho e leng gore le tlile mo le faetse mafelelong e ba o ka re ke yena a beng a bolela kubi ebile ke yena a tsebang dilo go feta ba bangwe a botite a dille moo Thabela tate ka kapa le tate moremi ba ke bana ba rangwane o la burula mphounela maabane ba nkgopela gore ke batle ke ba felesetša senke ka ba le bothata nne ka re go bona gara wa ke tla botša mokgakolo ka gae ke tle ke le felesetše ke tlile ke ba feleseditše ma tate ka kapa le tate moremi ga ke kana bothata bo ka mo garangwane fela seana kgoro ya ga ke kana seana kgoro ya ke kana mokgalabeng khakhara go ne le phoswana go tloga ko yena kwa mogala bo o tlhokofaletše sekgweng a bolokela ka gagabo o ne basadi ba babedi a banyala bana ba bona ba nyetše basadi ba ba tlhabišitše ge ba robetše ba ba tlhabela dikgomo ba ba goga ba ba hloboša a go tlo diegang ka yona ntwe a ba tsebe bo malome a bona re go tšee re tseba ka mokgong mara ke maketše ragolo a mafelelo a pejade ka ga borakgolo ga a tlo robala a sena robala go tlile mogala bo mongwe gona ko lehung mogala bo ba re tšwa Pietersburg ragolo ile a founela rangwane o mongwe gona o dula ko Magatla a mmotša gore ya ga Rafiri o ya ga mamang o ba botše gore ba go biletše semangmang ke yena swantše a tla mpeele dikgara mola re tseba batho ba ba seneng batho ba ga bona go tlile ba go tšea tlhogo go jwale a hlobošiwa batho ba ga ke kana banna ba ga ke kana ba paletše ke go botsiša batho ba le gore le bo malome jwang jwale go tlo lokang gona mo ya ntwa tate ka kapa e tšwa kgole ka bola ga ke kana a se rangwane fela gore a ga ke kana ya swana ka hlakahlakane nyaka thušo ka mokae o mongwe gogela kwa o mongwe gogela kwa go bolela o šupiwa ka monona ba re bolela kudu o tsebang ngwana batswadi ba rena a ba ditaba tate ka kapa ba ba sentše go re go bolela nnete ba ba sentše ga ke kana
go bereka ntwa e nngwe ya go homola go ka se ikemakemele o tlo laela bophelo mo lefaseng tate ka kapa gore nka di bolela a ka tla ka jaaka mara tše di ntiragaletšeng ke dirile ke family ke ne le bonnete bowe ke filo ke a bona nto ngwe le matla mo gona ba idiang ke a bona ba dirang ke bomang ena le nna ba ga se tlogele family ya ka ga ke kana go nyaka kgoroela ka moka e lokišiwe ge o ka se lokišiwe kgora one ntho e tlolokang ena ne go bolela ka taba tša go emelela tša meropa tšona bile a ba nyake go kwa selo mo tlo go botša gore ngwana mangwe a bereka gola tšhelete e ntšhi nampile ba tlo lokiša mmole le batswadi ba rena bile ba bangwe ba robetse gong jale e re ne le tamorago mokgalabe ka molaga ke kana ra rangwane o mongwe gona le yena a sa dula gona ko moratho ke mona a go sane mokgalabe re tla re gone mokgalabe ka ke kana ke yena rangwana le te motho mogolo re lebeletše yena ka moka ba nto e ba e llang ka yona le nna ke a e bona ka mahlo a itiragele le bona fela e re diragela ka moka ba mapele wa rra ge o re ntwe ba llang ka yona ga e ka lapeng la ga bo bona fela e gotlhe mo o nyaka go bolela gore dilo tše ba describang mokgalabe ka tšona mo kgorong ya ga ke kana ga se yena nošaleng ka mokgowe awa kgorong ga ke kana go allowa tata ka kapa go bethwana ka sehlare go bolela nnete a ke nyake go e fihla go le sebaka o ka se loke batswadi a re tseneng ditabeng tata go lena ke monga lapa number 1 le tšwele le boditšwe gore mogala bola o hloka thuso ya go rolwa ntwe e leng mo go yena go sa tsebagaleng gore o hlabetše ke mang ka yona gore e be mo go yena gore a be ka mokgwaleng ke tshoša ke taba ya gore ba re gona ka molapeng mo baneng ba gage ge ya ka go botša gore wa bona wena a gore ntwa gago e tlang go loka ene ka nnete ga go loke selo dilo di a senyega mokgalabe a anya ke dirui ka gae potšišo ko gore ge dirui tše di le gona ka mo gae ke eng ntwe e di disturbang ka gore kgomo e ka selle ra re e ra setša baagišane ba tseba re gone dikgomo ka mo next door ke kwile le bolla ka lepara la mokgalabe le e leng gore lepara le mola voice note le polelo ye e bolelwang mo ya lepara le le tloga le swere ditaba le bana ba mokgalabo wa e le sa motšee lepara le go tlo se be easy gore o mo tšeele lona o tlo mo tšeela lona ka bonama ska o ka re wa motelela motswadi ke nyaka go ba straight a kere mokgalabe o hloka thuso a kere ka baka la gore thuso ya e hlokang e swere maphelo a lena ka moka ba re ditabašidi mo lepareng and then a go kaone gore re motelele gone jale re mo amoge parale and then o tla re mola a fodile and then a tla thoma a re leboga gore ke leboga ge le tšere paralela le parale ga botse le a tšhoga go tšea parale ka bona mabaleng nna lena ke sa tsebeng ba bangwe nna lena ke a tšhaba wa tšhaba lepara leo tšea lekopelwana sese lepara leo ke ne gone ngwana se sa ka wa mošimanyana ngwana o wa bona owe ba re ga robetše ka ko gae ka gore bile ke motho wa madila ba no re ga a boa madileng a mo kry a sa jwala ka kulape a le tšanakana ka le yena o ile a tšea lepara leo gore a go fitlha gona ka mošakeng eo ya dipudi o ile a re o e fitlhile a fetša ya go lentšha ka gore o re ke ile ka ke sa tekwa gabotse ka lona a se ne boroko gore o re ba tlhotlhonelwa le matsogo a le tšea le bušetša gape la tseba rena ke dumela gore morokane ke dumela gore leparale ge go ka kgonagala gore ba le tšee or ba mo tšeele lona and then ba ye mo ba yang gona ka lona ge go ka berekwa paralela goba leparalela la thušega then bophelo ba mokgalabe bo mola lepareng bophelo ba mokgalabe bo mola lepareng ge lepara le le ka timela
and then go a dilwa ka lona gona ko letlabene le gona e ka ba mo profeteng e ka ba ngakeng e ka ba kae and then go ra gore Mokgalabe o tlo thušega ka parale jwale go ya ka mogo ba tsebang mehlolo a parale ka gona ba tsebang le mehlolo a Mokgalabe ona ba motšhaba e re ke go tsena ganong ka kapa ka gore mapara a gage o berekisa mapara a mararo okay and jale mo mapareng ao ga o tlo tseba gore le nang le moleko ke lefeng Yeah. and go bolelo ka metlamo jale motlamo o tla o tšea jwang ge e le gore motlamo metlamo e mo mapareng goba e mo go yena mo go yena le mo lepareng le gona lepara le le bofilwe ka dithapo tše green tše red and dilo tša mohuto ge e le dilo tša meleko jale wena o tšea fela ka senama o pake le mathata tla go bala ene le go lepara ga sepela ga a dire phoso ga a dire phoso ka gore ke gopola le motlhang moremi a itla ka kua gae o ne o tswa mo a re ke ya go reka ntwa go tlola molomo a ba bontse ba mmotsa a re ba re moremi mo kgausi tseleng o etla a re ke a tswa ko reka ntwa go tlola molomo a tswa so ka lona para leo bana re ga ba fetsa ba ga moremi ba sepela a tsena a tšema nyaka go tseba re ba ga moremi ba diileng mo ba tšereng yaka mo ba tšereng yaka mo ene a tšema betha gona raka nke le mpotse ntle le gore Mokgalabe o le motšhaba ka dipheko goba ka tše le motšhabang ka tšona o strong gore mohlho mongwe le wena a ka go tsoša fase goba a tsoša wa rra fase mola ka matla gona a sa le strong jale ka baka la gore o godile o tsofetse mara ge e le bo strong ba methi ke nagana gore o strong kudu ka gore o na le go no bolela straight a re a wana dingakanyana tša bašimane mo go nna di ka se di selo ene ka nnete ge le ka motšea ka gore tše dingwe dingaka di no phele di re no lane yena re tla mmereka e le fitlha mola kore wa ko gore ngaka e latlhegile ga e sa bona selo ye nngwe ka mothabana ka mo ngaka e nngwe ya retwa ba re ke ngaka re ile ra re tlile le yena go re tsena gating go bolelwa le yena le founu gore le tleng le yena forogo ga go tsenwa gating e latlhegile ngaka a senke ya kry-agala anyway ngaka eo mathaswana ge ba re ao ba le mo o ba le mo ge ba mo founela o re no botsang batho ba bonana le mamang a ke gona a tswaletse ka ntumbeng a tšhabile jale o kgona go kwešiša gore go na le ntlo e nngwe mola go motho ola e leng gore wa di imela dingaka wa di imela le nna ke a tšhaba e le yena motlhang ge ke tla go wena ntate moremi motlhang ke tla le yena kua le lesogana le la gaešo re be re dirile mmereko wa go bula leswika ka kua gae re tlile go nyaka go tseba rena mmereko o sepetse jwang re tlile le yena a kere o ile a bolela ge re tswa ka mo gae a re nna ngaka ka nthumile gore ke ye go moremi o nyaka go bona gore na dilo tše di leng mo go nna moremi o tla di bona na ge re tswa kwa o ne o tswara a bona selo bile motho a lena ge le tswa ga moremi le re tswa re sepela re a bona selo ga go selo mo jala re a thatafalelwa bana bešo right a re kwaneng batswadi le dula metseng ya lena goba le sa le ka gae le tate nna ke motseng wa ka ya o nnoši ba bangwe ba marao ba rakile ga ba swantšeng ka ba sa le ka gae o lwele ba le ka ge o kwa boruru a bolela re ka moga ke kana seana ke kana go ne le mathata a tshwanang go ka lebelela metsi ya ga ke kana ka moka banna ba gona ba rakile bana go na le bana ba ba sa leng ka gae ba dia ntho e tshwanang right go lokile ba bangwe ba le rakile kana lebelego le 10 a kere re sa ba le wa tlhokofetseng lebelego le 10 so go ra re go nne le gone 6 e leng gore e gona go swana le morwarrago mongwe o mola seabuswa o ile ena a tle kae go lokile ene o tlhasetšwe le yena o tlhasetšwe motho o mathateng a magolo kudu yena o ke bolang ka yena wa tsaba re moremi ge o ekwa ke botšiša ka taba ya gore ba metseng ya bona sa mathomo tate o kwagala e le motho o mongwe wa go se boife selo mo bophelong and then tate ka mola ke ka gagare
ge tate e le ka gagage le ge ba ba ka rena re nyaka so ka lapeng la monna go swantse go be yena a dumelang kapa a dumellang sewe so ge o ekwa ke botsiša gore ba dula metseng ya bona ke duma o kare go ka kgonagala gore o le moremi o focus mo maphelong a bona le bana ba bona le basadi ba bona le metse ya bona and then ge bona ba ne le maphelo le basadi ba bona le bana ba bona metse ya bona e bolokegile and then re tle re kgone go bona gore na mohlomongwe a ke tsebe modimo le badimo ba ka utulla se sengwe gore tate a kgone go hwetša thušo mara bona metseng ya bona le maphelong a bona e be batho ba bega botse. Alright. Ya, a ke tsena gannyane. Ke rata polelo ya bagakekana ene ke rata le ka mokgwa ba e beileng ka gona. Bagakekana lebogang bophelo. Nna ke ngaka Moremi ene ge motho go le gore motho a e ngakeng a ya go leka motho ke papa go lena nka se re le ka mola sejaring ka re papa go lena o tlo nteka no ke rutilwe ene ke a tseba gore motho ga tlo leka motho gore o dirang ge nkebe ke sene bohlale goba badimo ba sa mphe bohlale ba ponelo pele nkebe ke sa phile gobane ke tsene mo bongakeng ke le yo monnyane. A se papa go lena fela ba ileng gore be ba ya dingakeng ba itla go kwa gore nna ke tlo ba botša ke reng a go lento ke tlo ba botšang yona a go bohlokwa ba go botša motho ditaba e le gore pelong ya gage o tlile go wena e tla go leka o nkwešiša lebogang bophelo gore le a phela gobane ge nkebe le sa ema-eme nkebe le se gona go ne dilo tše dintšhi tše re kgonang go di bona ka bomma go batho le bo papa go batho ba batlang go rena re le mangaka fela ka lebaka la ge ke le ngaka ga ka a swanela ebile ga ka a swanela go leka go kgopiša bana ka motswadi wa bona le ka no ba le leso le bona gore papa o dirang fela go tlo no ba lo motee wa neng believe gore papa dilo tše a di dire ka boyena ge papa go lena a kgona go tseba gore go sasa ke ya ga Moremi ke ya ngakeng ya gage potšišo kore ngaka gage e ba e mo fileng ya gore a tla dire Moremi ke thaba kudu nna ge motho a entšwela ngakeng a itla go nna ga a tloga go nna re Moremi ga mpotša selo ke be ke swanetše go se mmotše selo gobane gore re yena o tliša boloi go nna o tla go leka nna then a ska kry-a ditaba a tsamaya ye go reta ngaka ya gage then nna ke rieng ke šireletše lena le phele le duma ge modimo a ka tšea papa go lena ene a ka se mo tšee jwale o swanetše a sekeletše a di dirang motho wa go tshwenya batho ga a roba le bonolo ebile ga a phele gabotse o swanetše go seka bošego le mosegare a sekele dilo tše a di dirang ge bana ba re ba lokiša motse wa tšwa o ya kae o ya ngakeng ya gage ene a ka se bereke a nnoši o tlo ba le motho motee wa berekang le yena a lebelelang tongwe le ngwe ye batho ba e dirang ka molagae ga a boa mmotšang gore ya mo go solo mo go solo mo go so ka lebaka la gore go ne batho ba e leng gore ba rata ge ba le bona le sokola a ke bolae nna ke a phediša le tlile go nna ka le botša ka re mogala bo o ne bothata ba gage keng ke bona bo ba go tsama a tsena dingaka a tsena ya etswa tsena ya etswa and then a nyaka go tseba goreng bo Moremi ba dirang ke šireletša bana ba gage ge e le gore yena o ria bana ba gage tšempe ba gona medimo a ke kana e tla mmonang lena lebogang bophelo le gore le ka ga lena lebogang gore dilo tše la di bona magagešo ditaelo ditaelo di araba ka mokgwa wa go fapana fela karabo ya ditaelo
o ka tšea nako go ikwešiša ka ge e le gore ge bohloko bo etla go wena bo tla ka matla ka nako e teng. Ge o fihla o kry-a mokgalabe a tlola ka dihlare ke go go šupetša gore ditaelo tša gago di a bereka ka lebaka la gore o kgonne go bona seo. A ka tla mo re berekileng ka moka mara tša ka le ga a ka di bona ka se dintšhi. Motsola ge re o bereka medimo wa bolena e ba e le gona, a se taelo fela ye e tšhelwang go bereka motse le badimo ba be ba le gona. Nto nngwe le ye nngwe ya le phošeditšeng ka yona ke nako ya dikarabo. Ke fela ke bolela nto nngwe ke re nna ga ke ne maatla ebile nna ga ke ne boporofeta. Boporofeta ke ba modimo le badimo ba bolena ba re ge le tlang kua ba re fang ditaba. Mogala bola go le dilo tše dingwe ke nyaka go le botša tšona. Ke fatla le gore ngakeng o ile a le botša re mogala bo ngaka ye ka mo alafang e tlo hwa. Go na le gore ke alafe ke hwe kampane ke phediše lena ke tle ke phediše le ba bang ba batlang ka gae go sasa. Ge o ka kwa motho a ile a re be ke nyaka go kwa re ngaka e tlo mpotša eng, o ba ile go leka ngaka o ba sa ya go nyaka tša bophelo. Molwetši ga ya ngakeng ebile o tšea ditaelo o alafiwa gomme o a fola. Se se ka kua o boletšeng taba ye nngwe a re tate o re mokgekolo o ka gare ga moeta. Wa ya sa le tšea le iša ngakeng e reng mokgekolo o ka gare ga moeta. Gomme go a phetha taelo le bana ba gage ka mokana la ntšha mokgekolo o ka mo gare ga moeta mokgekolo a robala. Go bile le modiro ka kua gae wa lenyalo. Tate o nyakile go gobatša motho ka thipa a fetša a tsena ka ntlong. La re ge le mošala morago la rakgadi la bona semaka. Ka ne tshwarego ya motho e jwang. Le kgona go bona ka mahlo la kwa ka dipolelo mara le sa gakanegile. Go le batho ba bangwe tate mogolo nka leka gore ke re ke kgotsofatša wena ke moswara ka matsogo tše ka moka tše mpe di tlo šala go nna. Ene ge di šala go nna ko o dira eng. A ke nyake go ba moporofeta wa go kgahliša le dira tše di tlang go leka nna. Ke nyaka gore motho a tle go nna a itšwa ngakeng tša gage gomme a fihle go nna a hloke se a se nyakang fela batho ba batlang go nyaka thušo ba bajwa batle modimo a theoge re ba laole batho ba modimo ba kry-e thušo ye ba inyakang gomme ba tsamaye. Monna wa nnete le mosadi ya gage a robetše o emela bana ba gage ena ba le nnete ene a šala nnete a itiša nnete pele. Bana ba ga gore ba ilele maro ba ilela ka lešela le e leng gore ke la gore o ka diaparo tša kereke. Ge o fetša o kgeloga ka mola kerekeng o ne bana ba etša ba o tsena kereka ga go nnoši o ne bana ba etša ba o a batlaiša o a ba sotla. Tšona tše tša dikgomo tša go hwa ke sešupo sa go bontšha gore lehu le a nyakega ka mola gare ga lapa. Ke fela ke kgothatsa batho ba bantši ke re le re le sepetše ngaka tše ntši fela le sa phela. Ke kgale ke ya kerekeng fela o sa phela ba bang batho ba robetše. Ene go bontšha gore motho o a mo palela ke gore o palela ke go tšea moya mo go wena. Taba ya mogala bola nna nka se mo hlapiše kore ke nyako no le botša straight nka se mo hlapiše ene ebile nka se mo thuše. Ge e tsebe yena a tseba gore o nyaka thušo ya eng. Ge e tsebe yena a tseba gore ke mang o nyaka eng godimo ga bana ba gage. Gobane jwale ka ge ke le ngaka ke moeletše ge mme a le so a etla go nna a re bana ba ka ba tšwa go sasa ba ya go malefo o ko ndirele ditaelo ke nyaka gore ko kwa monna o lora ga botse o botšang bana bale a ke mme mose ke thoma go fetoga lenaba la lapa laka and then
ke nyaka ditaelo tša monnola ke di iša kae. Gone batho ba bangwe ba tla ka kua ga Moremi a ba tlele go nyaka thušo, ba tlela go nyaka go tšea ditaelo tša ga Moremi go ya go thibela bana ba bangwe ba ba tlileng ka mola go kry-a thušo. Di swana le tšona tše tša gore motho a ye ngakeng a re ke nyako kwa gore Moremi o tlo mpotša. Moremi a ka se go botše selo, ene ke proud gore a ka mmotša selo. Gobane nka se botše motho e leng gore o tlo nteka ditaba, o nyaka tše dife gobane o a di tseba gone mo a tswang. Yona tshotlego ya leng ka gare ga yona o otla ke Modimo, kgati tša gage di thomile di berekana le yena, ene e sa le ka pela, e sa le ka pela dimaka le sa tlo di bona. Ge le so a le ne badimo ba gakekana fela, le ne badimo ba bommago lena ba e leng gore ge e le gore tate wa letlaiša, medimo a bolena bommago lena e ka se dumele tata go lena letlaiša. Ene wa bona taba ya gore motho a re motho a mpotša selo maobane ke nyaka go botša ba porofeta le dingaka. Ge motho a tlile go go leka se ka mmotša selo, se ka mmontšha maatla le bogolo ba badimo ba gago, a dire se a se nyakang a tswa tsamaye a ye go botša ngaka a re a ka bonwa a ka dira selo and then a thabe, then dikgati di mošale morago di mootle gobane motho o tlile go leka. So bana bešo, ntle le papa le ne bophelo ba lena, ntle le papa le ka ba le tšwelopele, le godile o le tshwentše, re lekile go mmitša a o ganna go tla, ke thušeng le lena le tšweleng pele ka maphelo a lena, le mo tlogeleng a phele le ngaka tše e leng gore tšona di tla mo fa maele a gore a kgaogane le bana ba gage, a gobatše bana ba gage, a rie ka mokgwa yena a nyakang. Ke llela o a dulang ka gae gobane bothata ba motse wa bolena ro se kwa loka ke gore ge ngaka e fetša go feta go tla se sengwe setlhare gona mo go berekileng ngaka ye nngwe, gore ge ngaka e nyaka go go phološa, yena o atla o a senya, yena o atla o a senya. Tshwana le gore o lokiša engine ya koloi wa epaka o mongwe wa epakolla, wa paka o mongwe wa epakolla, so o tlo o lokiša eng moo? Nnete e se se nna nka go botšang go o nyaka go ba le bophelo e tswa ka geno, e tswa ka geno o ye go phetha ditaelo tša gago le thoko ge go kgonagala o di phethele rumong, ntane le motlogela nnoši ka mola gare ga lapa lela ka gore a nyake thušo. Ke papa go lena sa mathomo, ke yena nkebeng a letšeri a tla mo a re Moremi ke nyakela bana ba ka thušo, ke nyaka go bona lapa lela ka le ba le tšwelopele. Dilo tše di riegang ka kua lapeng la ka ga se tšona, le tlile mo lene le nnoši, ke kwešiša gore le ba bagolo kudu mo e leng gore le ka tla mo latla la re botša maaka. A ke dumele gore le ka tla la re botša maaka, ene ntongwe e ke nyakang go le botša yona, jwale ka mohlahli pele nka botša bana gore mma go bona gore papa go bona o dirang, ke swanetše ke leke go bea polelo mo e leng gore e tla leka go bea o mollomong ka botse gobane ka dipelo a le swane. Nka bea polelo nngwe ge le fitlha ka gae la ratha mogalabe ka selepe, nka bea polelo nngwe ge le fitlha ka gae la re monno la o wa re lweša. Gone dilo tše dingwe thuša batho ba phele ba di bone, thuša batho ba phele ba bone gore ka botse mo go diragala eng. Ene taba go ka bona e sa bolele ke ngaka e tee o tsebe gore gone taba e leng gona. Šutellang mogala bo ka mogae sesi le mo fetšhantsha go riantong o lengwe ya nyakang go e dira. Fela medimo wa bolena ke sa bušeletša kere le ne medimo wa bolena bo mmago lena, ene ka se le tlogele ge e le gore ke therešo mogala bo bapala ka lena ebile o lela ka letsa bobe maphelong a lena, go etša ka ge le re o wa bolela o re a ka re ke tlo go rianto mpe wa e dira. So nna bona maubane
ke thaba ba ga ke kana ge batlile mo ene ke thaba gore ba ile batla ra ba botsa ra re bothata bo gona ene mong wa ba riang so yena o wa thaba o right a thabe gati tša gage di etla ene tše ding tša gona di fihlile so ba bagešo ba ge ba nyaka go loka ba phethe ditaelo ba ne ba nnoši and then dilo tša bona di tlo bulega modimo o tla ba araba nako go fihla gore ba boele ka lapeng e tla fihla fela go ne lapa le lengwe e leng gore ge o le lebelela ke la geno mara lapa le le kgobokanetše ke dira ene dira tše gore di tle ka mogare ga lapa go ne motho a di bitsang ene motho a di bitsang a re ne maatla go ka montšha ka mogae go kaone re mo šutelele rena re titukiše and then re tepeakanye gabotse and then re tlatle re ya ka gae ge nako e lokile e le gabotse ka gore re ka gapeletša re ya mo thuša o ka se thuše motho e leng gore nna maubane ke tseba kotlo ya ge motho a otla ke batho ba babe nna nka se thuše motho e leng gore o nyaka go gobatša nna nka mo thuša fola go sa sampolaya nka se mo thuše nna ke bolela ka nna nka se thuše motho e leng gore ke a bona gore motho polane tša gage ke gore o nyaka go tšea nna a nkiše ka fase so go kaone ke mo tlogele kampane ke thuše motho a nyakang go ba le bophelo a tla kgone go phediša ba bang ba bana yes batswadi ba rena re swanetše re ba thuše fela re santše re lekole maphelo a bona gore motho o ke wa go thušiwa goba ke wa go tlogelwa na nka thuša bua motho a reng o nyako mpolana ke tlo mo thuša bua nka thuša bua motho a nlakaletsang bobe e le motswadi aka ke tlo mo thuša bua motswadi ga a ba jwa re bana ba ka ke robetse fase ke a pallwa nthušeng yes ke tlo mo thuša mara wa go nlakaletsa bobe lo mo thuša bang ba ga ke kana go ba boima jwale ke go tshwara molomo like go jwale ge o re for our safety re no tswa re be somewhere ka ntle jwale ge setse re nyaka go dira dilo ka molapeng ka ga borena and then dilo tšeo di nyaka gore ka mola gae go be safe then re swantse re direlwa tša go swana leng motlho mongwe ke kwa gore ge le nyaka go dia dilo tša maphelo a lena ka kua gae motlho mongwe tša go swana leng a ke re mohlamo a ke re ke nyaka go nyala dilo tša ka ke re swantse di tšwa ka gae so dilo tša mohuto o napile o di bereka jwang ge e le gore ka kua gae a go a loka alright ga ke dire so k o le nyaka go nyala ngwana wa batho a tlang ka mola gare ga lapa lela o tsena jwang ga re titukišeng re emeng gabotse ka ge e le gore go ne batho ba bona ba tikemišeditšeng ntwa le lena le titukiše le eme gabotse le emele ntwa e nke re bone gore ntwa e ka ge e le gore ke a semoya nke re e bone gore e tla re iša kae ka gore ngwetši tše ntšhi di bolaile ke tšona dilo tša go swana le tše re gapeletša go nyala re bona gore kotsiši gona o ka se hlabe kgomo ka mola gare ga lapa lela motsola o le sola gobane go hlaba go le sola o tsoša dilo tše di leng gona wa bona ge e le gore go tlo fihla nako gore mokgala ba le bitše ka moka re bana ba ka itlankeng ke kgopela gore re thušeng motso ke tla tsena ka thuša fela nka se ye go bereka lapa la motho a sa nyake cause o tlo fetša re go batša ka dihlare tša rena mose a ke re ganyane moroka batswadi ge le soke a le sa le bana ene le swanetše le lekeng ka natla gore le pheleleng bana ba lena ba gole le ba bone go ne dilo tše dingwe tše e leng gore ge lena le ka loka uko ya lena yo lokiša se se leng ka mo a ke tseberelang kwana gone jwale ke kwe moremi gabotse ka tsebetše pedi kgaetšedi ya ka o boletše nto nngwe a re abuti ya rena wa robetšeng o šomišwa go ba monna maphelong a rena abuti go ne nto nngwe e kgona go berekela motho as long as monga yona a kgona go e šomiša go sotla ba bangwe
mara ge go ka fitla lebaka la gore monga yona ntwela e palle ke go tšea ditayo goba mohlomongwe e palle ke go romega goba mohlomongwe e palle ke go dira se se nyakang e bua e kweša monga yona bohloko ka baka la gore ge e re ya go moremi ga e sa kgona go hwetša moremi ge e re ya go kekana ga e sa kgona go hwetša kekana ge e ya go malefo ga e sa kgona go hwetša malefo e ya kae e bua morago and then ke mo e leng gore jwa letate ka baka la gore o tla be a e kwa bohloko o tlo lebitše gore blue lebaka ke gore go nwa le ge kgaetšedi ka dula ka gae banna a go kgonagale motho e soleng e sa dula ka gae motho a ka sugela loketse ke selo bophelong ba gage ka moka ene le lena le ka sule le loketse ke selo ka lebaka la gore ke a ba ko batho ba moroka ba rata lapa la gabo bona le a ba fišagalela mara nto le tshwantseng le tsebe ke gore go a kgonagala gore o ka ya ga moremi a go thuša wa thušega wa tle wa senya dilo ka moka ga tsona ka go ya go gata ka lapeng la geno because jaratela ke a mogalabe o e bereka ka mokgwa yena a ratang neng kapa neng go swana le ge setlogolo se mmone a letšana kana bošego ka molapeng a sa apara ke ka ga gage o gaša nto ngwe le ngwe ya nyakang go e gaša ga a fetša go e gaša wena o tloga ga gago go ya ka kua gore ke ka gae re ko o bona ka gae go fitla ka kua o gata dilo tsela tša gage so nto nna moroka gare lahlang tatago lena lahlang lapa la lena moroka o re ra gore go ya ka mokgwa ke mokweleng e ba nkeno tate a be mola lelapa la gagwe and then nto ngwe le ngwe ye e tshwenyang ka mola lapeng la gake kana e hloke batho ba e ka ba tshwenyang and then e lebane le tate ge e lebana le tate a go ne motho a nyaka a thabelang go hloka boroko tate o tlo o tla išega ene go tla išega ga gage o swantse a tla nyake thušo ene thušo o swantse a nyake go mang go lena jwa le ka bana ba gage ene nto le swantseng le tsebe ko gore go jwa le batswadi soki ge lena le sa loke go senyega le maphelo a bana ba lena up until when eo ke nnete eo dilo tše ntšhi di senyegile gape dilo tša rena di šwalalane go bona re le so senyegaletse ke nto e nngwe le nngwe wa rra ga go sana le nto e leng right nto e re e bolelang moroka o a tseba gore chain ye e tlogang ka kua lapeng la mokgalabe e tla ka lapeng la gago a ke re malapa a lena ke di-extension tša lapa lela so nto ngwe le ngwe ka mo malapeng a lena ye e leng kua ka mokgalabola e gona ka mo malapeng a lena jwale e reng dumellang moroka a kgaoleng chain ye e kgokagantšhitšeng lapa la mokgalabe le malapa a lena and then e kgaoge mogare and then malapa a lena le maphelo a lena and then moroka a le thušeng mo godimo ga dilo tšeo and then ge a kgaotše chain ye ke bolelang ka yona link ga e sa tlo bereka ya gore mogalabe goba motho mongwe se se leng ka kua lapeng la gago lena se ka kgona go hlodimela sa bona re ka lapeng la gago go diragala eng ya ka gore go na le gong ke ile ka sepela gona ke le ka kua Davidton ba re go na le dilo ka ba di bitša easylwane ga ke tsebe le tseba ka tsona ditholwane ke ditloutlwane ba re dilo tšeo re tsamaya le tsona mo re tsamayang kore ge o dira dilo ka mo o dulang warra ke sa tlo bolela nto nngwe gone jwale ke a go kwa o hlatsela nto ke e bolelang wa tseba re gone jwale moroka ke be ke sa bolela ka nto nngwe kore ka mo lapeng laka ge go ne le problem ga go ne ngwana wo a ka tswang ka mo lapeng la ka ya go nyaka stene mo la problem e leng ka mo ya se fitlhe ka ga gage a go kgonege then re lena le bana ba mokgalabe ko malapeng a lena le maphelong a lena dumella moroka a kgaoleng link ye e leng gona between lapa lela la mokgalabe le malapa a lena and then tsona dilo tše ba reng di sepela le di swantse di sepele le lena because le tswa ka mola lapeng lela ka mo e leng gore di bua ka gona so ga go ne gore o la tseba re motho ga a pheta ditaelo ba gešo o ka se phete go nako nngwe o gapeletšega go phetha ditaelo o sa ye ga geno a go ne lebaka le le go gapeletšang a go ne leikhu a kere a go ne monyanya a go ne selo o gapeletša ke engwe ya ga geno
because mathata o a tšea gona go fetša go tšea mathata le kua o a iša ka lapeng la gago o gobatša mosadi ya gago o gobatša monna gago o gobatša bana ba gago dumelela mmoroka bana bešo a tsene mo maphelong a lena le bana ba lena le balekani ba lena le metse ya lena a kgaoleng chain a kgaoleng linki ye e linkileng lapa la Mokgalabe le malapa a lena yena re a mo dumelela gona le ka mokgwa re ka se ke ra mo dumelela gore a e kgaole chain ka gore re tlile go yena re nyaka thuso ene be sa le re ema ka question mark ge ya ba re le swantse le berekisane le Mokgalabe gore pele a tlhokofala e be le gore le lokisitse bothata bo le mo go yena ka gore ga ka ba tlhokofala le se le lokisintweo lo ba le problem warra jale ke yona ntho e ba re nyaka go e tseba gore swantse re lokise jwang le ena warra alright ke gopela gore go iba se moremi moremi ga se ngaka ya go lwesa batho ke moeletši o swanetše a leeletše mo leeleditše ga botse gare perekišanang le Mokgalabola nto a beng a e tseba ke gore lena le tlo te ponela gore perekišano ya rena le Mokgalabo ga e loke ga e re berekele e tšwela pele gore senyetša dilo a kere jwale le bone then ge le bone perekišano ya lena le Mokgalabola ga e sa le tšwela mohola re nyaka go kgaola chain eo ya perekišano ya lena le lena gore maphelo a lena a kgoneng go ba gabotse bana ba lena ba kgoneng go le phelela le kgoneng go phelela bana ba lena le kgoneng go phelela balekani ba lena Moroka a ke moleboge lenanego la lekgono le na le thuto a ke fe batho tate mogolo jwalo ka ge ke le ngaka ke swanetše ke botse batho gore a re lekeng go bereka le Mokgalabo why e fa bana chance ya gore ba bolele le papa go bona le papa le yena a kgone go bolela le bana ba gagwe metse e mengwe re a e bereka o bereka motse ka kamoreng ya Mokgalabe goba ya mokgekolo gone ditaelo tše ena a di berekišang tše di rileng o thuša bana mokgekolo goba Mokgalabe ga a nyake go bona bana ba thušega sa mathomo ge ke šala ke bolela se gore le kang go boledišana le yena go ra gore a ke re motho a phela nnoši mo lefaseng baeletši ba gage ga ba mo fe maele a nnete go ra gore re thoma go ba le gore re tšee tate go tloga go baeletši ba gage re mmee mo kgausi wa le ka ge rena re le bana ba gage re monyakele thušo o a e gana a kere o a e gana ga e gana ga re tlo mo gapeletša ke le file nako le lekile go bereka le yena a gone perekišano go se neng perekišano go ra gore lena jwale le swanetše le bereke le nna and then re kgone go le thuša maikemišetšo a rena mabapi le tabeng ya go thuša bagakekana e be e se gore a re le thušeng re bolaye mmang e be e le gore re le thušeng jwale ka lapa ke boletše polelo nngwe ka re ka ge le le bana ba Mokgalabe ke yena a swanetšeng gore bana ba ka a re tšweng seng gore jwale ka tate a no tswa nnoši a ye ngakeng tša gage a nnoši a boa dire dilo a na nnoši le be le ditaelo tša lena a be le tša gage ene go sa sa le sa re o mo o ile go ye ngaka le sa re go ye o ile go ye ngaka le sa re go ile go ye ngaka ka gore yona eo ya go tsamaya dingaka a le teng ke yona e nngwe e ileng ya causa division ka mogae ka gore mokgekolo wa gage o ile go tlhokofala ka re ke le makgweng ka kwa ba mfounela ba re mona ko tle ka gae o tlo re bontšha gape mona jale re bona mathata e re fitlha ke kry-a gore tšere dipotlwana o tšere ditofo o latlhetše ka kua kamarane ya gage e ke botšiša gore kgantho ba le napile molato keng o dibaeta motse a re yena o tšwa ngakeng ngaka e mmoditše gore a se ka tlhola sa tlhakantšha selo le bana ba gage ba tlo mmolaya jale ke ge ke mmotšiša ke re jale wa re go kwa taba e mona napile ke mang wa geno mmoditšeng gore a tla go kweša taba eo a re wa ka botša motho ne ke taba tšaka le bagešo potšišoši jale ke ge ke re no gona a ke go tšee nna le wena re tsamaye ke go kweša taba tšeo re ke gore ke nnete yona ntwa mohuto ona a gana a re a sa tlhakantšha nex le bana ba gage
kgaitsedi ka o itirela ntho e nngwe le nngwe a noši. re go kwele wa rra tšea le kopana le lo efesese mole ke ga la emetše letsogo molang ke re ko gore na o nyako goreng gore na ka baka la gore ditholwane tše ke ena di motlaišang kudu go feta lena ka moka kry ena o sa le ka ga lena le malapeng a lena kgaitsedi yaka di re tshwenya re le gona kua malapeng a rena. ne ke nyako botsišetša go ye ke ya gore swantse ke tšwe ka gae gona ke kgale ba mpotša bosese ba ka gore ka mo gae o no tswa ene ebile before re tlo tla mo ke lo rile torongwe ke boditše sesa ka o ke mo latelang ka lora a buta ka okay le wa ka mo seabuswa ba bolela ba re o swantse ke tšwe ka gae ba nyakele room ka motlhalosetšana ka re e ntlabile toro ela ene gape le go ganelela ka gae go ne dilo tse e leng gore o swantse ke diphethe tša semoya mo ke le mo ke phela ka dipeine o swantse ke phethele semoya bjale ge ke tswile ka gae ke tlo bereka jwang kgaitsedi yaka ga go ne semoya se o ka se phethelang o se clean moya o nyaka motho a leng sekolo nto ngwe le ngwe mo go wena e tšhilafetše ga go ne nto e leng sekolo because o robala ke mohu bošego le mosegare then tloša kere ya thušo ya go cleana mmele wa gago madi a gago ditho tša gago ka moka ga tšona then moya o bolelang ka ona o phethele o dutše mo lefelong la maleba ga go ne moya o ka tsogang o berekile mo go wena o dula ka kua yone ke nnete ka bane le go e gana be ke e gana mo ke tsamayang gona ba fela ba mpotsa ba re wena o na le semoya mare ke makala gore semoya jong nna ke bone selo gape o ka se a gone gore o ka e dumela o tlo o dula o e gana sese abuti dikgaitsedi moroka ge motho ba moloya ba mo sepediša le phoofolo mo go yena ye e leng gore go phela yona mo mothong wa go sa phela yena ke yona ye mmotsang gore ye wa itšea ye ga o itšee tloga mo o dule mola tloga mo o dule mo then yona ntlo ewe ge e fetša go bereka ka yena e tlo mmotsa rate polaya ya ene ke nyaka go tlaleletša monagano wa go tepolaya monagano ona ke kgale ke na le ona kgale ke na le ona so ke no ba ke disturba gore ke na le ngwana gore yo ke tepolele kana ngwana ka ena o šala a ileng sentse le na re sokola mama rena re tlogetse o sene motho re llelang go ena ore sesi ke nyaka go botša taba ne o dutše ka ga geno ga o hwetše thušo o dutše ka ga geno lelapa la geno le tswile diripa gobane tate o phela bophelo ba gaga nnoši go tlo loka kgaitsedi se ke wa lla sesi go tlo loka kgaitsedi magagešo a re thušeng sesi le ga ka ya go motei wa ka mo gae sesi ga a tswe ka gae gobane tate mogolo ge ngaka e šala e botša motho e re bana ba gago ba tlile go bolaya tsamaya o tšhentšhe o tšee dipitšana o ye go dula o nnoši ka kamore potšišo ke gore na morago ga gore mogala bo tšo tabatše o filwe eng gobane ge o le ngaka ke re santše o protected patient ya gago ande o e protecta o bušetša meleko ka gae ge e le gore batho ba ba rile style ya gore bana ba mogalabe ba kwa bohloko gore seo ke sešupo sa go bontšha gore se ke solanka le ka gare ga lapa a ka se tsoge a lokile se se ga tswe ka gae a ye go motei wa ka mo gae goba se se a tle kua gae a phethe ditaelo a le ka kua gae se se a tswele pele a tšeele mmereko a kgone go phetha tše dinyakegang le ga ka re wa go phethela semoya go a swana a go ne ntho e tlo lokang ka lebaka la lapa le magagešo ge nka re ke le papa ka ya ngakeng ngaka ya mpotša gore bana ba ka ba nyaka go mpolaya right ngaka bana ba ba ka wae ba swanetše ba nyake go mpolaya bana ba gago gore a re mogalabe ba go dula makgotla jwale ka ngaka re ya train bitša bana ba mogalabe o tlo tsebe gore ntwa ke eng mo e leng gore go šala go fitlha nako gore o mongwe a nyagane go bolaya o mongwe nna nkane le tlile go nna kare e tla le mogalabe le tlile le yena a ya dilong mo yena a yang dingakeng tša gage tše e leng gore di mmotša banna go ne ngaka tše dingwe di ne maele go ne ngaka tše dingwe di kgatlha ke ge e le gore di ja tšhelete tša bakgalabe ge bakgalabe ba gotše metlhe le metlhe santše ba ye go kgona go bona malapa a thubega ka montle
ke mo e leng gore ba te khola mo ke mo e leng gore ba te nyaka gona mo ke mo e leng gore ba kgatlhekegile gore bana ba Mokgalabe ba sokola se batho mo mmago lena o robetse tate go tla buang gore a te kapiela tate go tla buang gore a tla rie dipitsana tsa ka kamoreng ene ka mo ga ga botse gore yena a ka tla apiela ka mola kamoreng dintlo di a swa batho ba bagolo ba di tshuma ka lebaka la bogolo le bolwetse ge bo fitlhile bana ba bona dimaka mola go yena tsona nakana tša di letšang bošego gape letswa go letlama o letlama ka nakana go tseba mang gore ka bona bošego bo ditlogolo di bonang dilo tše ke nako e leng gore go direga tsona dilo tše re sa di nyakeng go tseba mang sesi šutelela tate le ekua go mmago lena le mmontle gore mme nna re ne seemo sa rena se se sona ge e sa le o sepetse mme re a hlaka rene bothata mme rena re dutse re nnoši Mokgalabe o re hlanogetše le mmotse straight re mme Mokgalabe o re hlanogetše le be le botse le badimo ba bangwe ba bopapa go lena re se papa a re phedišang ka sona ke se gobane mo bophelong magageso a re atlela go tlaiša ke batswadi motswadi o swanetše go hlokomela motse wa gage ene jwalo ka ngaka ge ke tlhatlhamolola lapa la tate ke tetebeletše ke ra goreng gane jwale ge e le gore ke nnete tate bane bothata nke ba dutse mo a re moremi ke a sokola bana ba ba ka mo gongwe ke nnete ke ba tshwentše goba bona ba tshwentše nna moremi re thuše ka gare ga lapa re tsene nka se ya go tsena ka gare ga lapa tate a se a re fa tumelelo eo tate mo tlogeleng a lesola sepele ngaka tša gage lena e tlang ke le thuše ene bana bešo taba ya gore go kgaolwe chain ye goba taba ya gore le katogeng le gae gannyane ke a le bona gore o ka re gae le sware ga botse mara ke nyaka go no le botsa ntwe nngwe gore mo bophelong o gapeletšega go tšea dipheto tše o sa di thabeleng gore go loke se sengwe ya tekwa mo bophelong o le motho o gapeletšega go tšea dipheto tše o sa di thabeleng ebile o sa di rateng gore go loke se sengwe go thušega ga lena ke go thušega ga tate gomele ge le ka loka lena ka moka ga lena la loka ka moka ga lena dilo tše di le robalang di tswang ka kua lapeng la ga bolena di o hloka batho ba di ba robalang ene di ya go tshwenya wo jwale a di romang jwale a kera go sane mo di yang gona then di tlo tshwenya wo a di romang gore tsamayang leng ga mamalodi a sa gore tsamayang leng ga mamalodi rang sa gore ga gone mroka balwetši a gone motho a kgang jwale ka molwetši because molwetši go ne nto ngwe e dutse mo kgauswi le yena ke bluetooth ntwela e kwa nto ngwe le ngwe ya romela ka kua ba botsa yona gore na tlhokomela mo le mo go diagalang e tloga mo e tšea repoto e ya iša re kgopela gore le dumelele moremi a kgaoleng chain ye magareng ga lapa la ga bolena le malapa lena le maphelo a lena ga gone nto e tlo tsogang e lokile and then ge le ka mo dumelela tata go lena o tlo thušega a se because bohloko bo tla be bo ekwa ke yena jwale and then motho o mollo mongwe a kwa bohloko o kgopela thušo ka gore bohloko ga bo kwelanwe ene ntate Maobane se ke sešupo sa go bontšha gore o ka re le phediša papa go lena boima papa go lena o agile ntlo e le kitši o tlogetše kitši ya gage bale o tšhabetše wa peela ka kamoreng o ka re ke ka rumong a kry-e monyetla wa go ria tše a nyakang go di dira ka gare ga motse wa gage a ntšhe ditofo ka kamoreng a tšee motse ola ka mokgo yena o nyakang and then ngaka tše ena di sepelang di bone gore bana ba tate ba tlogile go yena ka lebaka la gore o boditše tate gore bana ba gage ba nyaka go mmolaya ge tate a botša bana ba gage gore le ka se loke le ke selo dilo di ka se loke a nyaka go kitimiša batho ka dithipa ka mokgwa o ba bolelang ka gona bana ba tla išega bana ba ekwa mantšu ngaka a e gona moo nna ke a le botša magagešo ge motho a le tlaiša ka ga gage mo šuteleleng and then a latlela mo lefaseng go tla go phelela baloi no mo lefaseng le tletše go phela seng go fegeletša batho go phela a ka re motho wa phela
re bolela ka re motho a be le tswelopele, motho a bereke, motho a be le motse, motho a be le molekane, motho a thabe, motho a je gabotse. A ratlela mo go no tla go phela re swere dikgopi re šetse ke dithokolosi morago. Lapa lela re le llelang ga jwa lelapa lela le ya re gobatša, ene gore lapa lela le re gobatša bothata bo gona ka mogare ga lapa. Motho a swanetseng go lwela re lapa lela le seke la re gobatša yena o gare o goga nnoši, le motlogeleng a goga nnoši. And then lena le kry-eng ditaelo tša lena le titšhireletseng ka mogole ka titšhireletšang ka gona, gobane lena ge le ya go nyaka thušo le le bana ba gage le tsamaya le yena go bontšha gore ke tata gore re nyaka a kwetša ka gare ga lapa, gobane ga a botswe tše ngaka tše di mmotšantša maaka gore o nyaka go bolaya bana ba gage. And then tše e leng gore di dira gore yena le bana ba gage balwe, go na le ngaka eo ga e mmotše nnete, gobane nnete ye yena e nyakang ke gore ngaka e mmotše gore wa ba bona ba a ba go rate, ba go seba, ba nyaka go bolaya. So nna nka se be ngaka mokhutong. Banna ba bangwe ba kgatla ke ge bana ba bona ba sa je tšhelete ya bona ya motente, ba ija ba ne ba nnoši, ba sepela ba patela dingaka tše di nyakang go gobatša bana ba bona. Sesi ke a bušeletša, mo bophelong o tletše go phela. Ge re motho wa phela, a phele a be le motse, a phele a be le molekane, a phele bana ba gage ba tsene dikolo ba be le tšwelopele, o bereke. A ratlela go swara ke di-stress tša dithokolosi mone, o sware ke stress sa gore mogala wa gago ga a go founela, ga a go romela message, mogala wa gago ga a go botša gore o wa go rata. Swara ke tšeo seng sa thokolosi, o ka se kgone go fepa thokolosi e la e leng ka kua gae ka madi a mmele wa gagwe. Ga o gana lelapa lela o le beele mo laganyane mmago, ke mo a tlo o bonang gore ka mogare ga lapa bua le go a senyega. Badimo ke batho ba ke bona ba re tlišitšeng mo lefatsheng. Badimo re bolela le bona, a re tlhabe pudi, a re tlhabe kgogo, a re tlhabe selo, ebile a re die bjala. Re no ya ka metsi le motsoko mola ra go botša mama ra re mme tseba gore seemo sa rena se tate mogolo le re tlogetše ka gare ga mathata šia. Jwale rena ge le re nyaka le seke la makala le sa re bone ka gae, rena ka gae re a tšwa le ga ilela le re bela boima, ene motho a swanetšeng gore thuša ga a nyake. Le tlo bona le tlo ba le tšwelopele. Go na le batho ba bang mo bophelong a ba nyake batho ba iya pele, ba nyaka batho ba iya morago, ene ke maikemišetšo le go rata ga bona. Ene ge ba bona o ka re mola ngakeng ela le tlo kry-a thušo santše ba le kgeloše, ene go le kgeloše ba tlo bolela ka dipolelo, ba tseba gore le bona ba dirang ka thoko. So ke a le leboga, ke tlo feleletša taba ya lena re le ka mola re boneng gore re bereka jwang, ene ebile a re iše meropeng ro bereka taba ka sephiri, ro berekana le taba tša lena ka sephiri ka o mollo mongwe, ene a re tlo berekiša ditaelo tše ba hlong ba di berekiša ka kua ga moremi o mollo mongwe ro mo nyakela ditaelo tša gage. Ene a ke re tate o ganne go tla mo, a ke tsebe gore a ka boa mauana re nna ke kgopela go bolela ke kgopela eng, re ntšhitše koloi ile for free, re ntšhitše for free. Ke a leboga. Batswadi le tla re emela ka mola reception ka mola tše dintšhi re tlo gabotse way forward ya gore go thoma mo ke lo thušega jwang re e bona re le ka mola le ka no re emela ka mola reception ka fale re tla re feletša tše dingwe kgaetšedi ya ka o nwe metse o fole moyeng. Go sa mananeo a go thakatša tsela ka bagaši bao o ba ratago Means community radio station bogore wa gago wa potego.
sello sa tšhiwana ga se wele fase a re a leboga seremišo a masomepedi senyana metsotso go ikela go ere a ya lesome a re a leboga ba gešo morokašiba o ba tamiše o ba amogele semmušo ke moka re tle re kgone go ba fa sebaka ba tle ba re fegolele se borala thobela prof a ke le lebogeng magagešo ge le fihlile le kae re gona ke bagamang ke ba ga Mmagolane ba ga Mmakgolane le tswa kae gae re tswa Motete le tswa ka Motete re le thuša ka eng fela e re pele le tsena ditabeng malome a no la bapalela ya re a leboga maikutlo le mebono tše di latelang ke tša motheeletši ga a mantšhwe felo le seyalemoya se motse community radio station e ka se rwešwe go iphetolela ka maikutlo a batheeletši re a leboga kgaitšedi ya ka fawe o ka no te tsebiša gore ko wena mang wa ga mang o tswa kae and then ke moka wa re fa ditaba nna leina la ka ke nna Kgantsho Mmagolane ke rata go dumediša batho ka moka re tlile mo pitšeng tše kgolo re tlo gopela thušo ke tsamaya le ngwana gae kwa gae ke rena re le 2 batswadi ba rena ba hlokofetše ka mokana ga bona ba le 2 so re dula re le 2 a zanga ra khwetša supporto from both families ya ga bo papa le ya ga bo mama like from gale soke re fihlile Motete ka 2007 ge re fihla Motete mama ka neile na le shapo like na sa bajwe so re no re go fihla Motete ka 2007 mama ka thomo bajwa and then a thoma bajwa ke hlalefile ka bo 2012 ka mmutiša ka re gane mama why o sa dikemakemele o botšiše gore why o bajwa because of nna go goleng gaka ke tseba o sa bajwe because of by that time na sa kgone o apea ne le nna o ne ke apea ke dira dilo tše ka moka gae and then papa ka ne le motho e leng gore ba re o teratela madila yena o phela le madileng a sa dule gae and then mama ka ra thoma mfetola re ba re ko tsamaya kang because of tšhelete ke hwetšang ke le rekela dijo so awa ka gomola 2013 ra tsamaya ra ya ga gabo ra ya ga mama ka a nyala just re no dutse ka kwa because of na dula le papaka like re ke mmotšiša o re ba re yena ga gabo a hwetše support so that's why a kgethile go dula le papa ga gabo nampile a fetša mo 2013 ra tsamaya ra ga bo mama papa atla and then a fetše o tla bo malome ba rena ba botša papa gore a boele ga gabo because of mogonyana a dule bogwe nampile papa a re nna nka se boele gae without bana ba ka ba raoa ra go lokolola ba tšee bana ba gago mare o tsamaye o kgoboketša papa nampile ra tsamaya ra boela Motete and then re fetše o boela Motete papa a kgopela malome a gage yona 2014 eo malome a gage a re ba re tšhelete e leng gore ba re papa o nyaka gore a tsamaye ilo tseba ka yona lapeng ke nnyane so a kokotletše a fetša mo papa a re ko kokotletša kang ka re wa tsebo gore nna a ke bereke papa a kgopela mosadi o na dulang le stepfather sa gage nampile mosadi o la tsamaya a ya ga bo mamaka a tsamaya le abutagage a ya ga bo mamaka then
ba ile go kokota, and then a ba fetše go kokota, then okay gwa ba sharp ra dula. 2019 papa ka hlokofala, papa ka fetše go hlokofala bo malome a gage batla, then ba re tsamaye, so ai mama a ganella ya ba yona tabeo. Then ya re 2020 ke ge mama le ena a hlokofala, and then mama a fetše go hlokofala moki o na le Limpopo, and then nna be ke le toropong ke dula le boyfriend. So ba mfounela ba mpotša ba re mama ga go hlokofetše, ka namela ka ya Limpopo. Ge ke fihla Limpopo ke kry-ile o na šetše a thomile go ya matšatšing, then ge ke fihla Limpopo o a mpotša gore se phela mana re no monnyane la se bona go mamaka e mo fa dipilisi gore a se ka hlolo a sa ya sading jwale ka batho ba bang, o re ba re dilo tše tša di-funeral di fete. Ka mmotšiša a re aowa eng ya thomo ba di tshele mola, nna ke motho mongwe ke ne enga, ene enge e thomile gale ga ke tsebe gore why. So a go fetša moo ka mongalela, ke fetša mongalela ra tsamaya ba re kgethe bo ga mama ka by 6 go ne wa mathomo ke mamogolo wa ka, then go latela mamaka ba dula ka mokana ga bona ba re kgethe gore re tsamaya le bo mang. And then nna cause of mamaka nako e ntši na rata mmane ya ko mongwe, so ra re tlo tsamaya le mmane ola wa ka, ra tsamaya le mmane ka ra dula le ena go le sharpo. And then taba e thomile mo ngwaneng wa gage šetše a thomo gore ba re rena ko so re ga bo rena ke mteti kwa ke ga gabo like rena re ba phediša bohloko. Okay ya wa ra boa mteti ka boa le ngwane wa gae le ngwanaka, nampile go boeng ga rena ke sokoditše ke pasa tot be ke kry-a. And then mo mathata a thoma mo ga re thoma re buile mo ka kwa motseng ola re kgone go reka 25 kg ya bupi, like re reke di 12.5 J2 like 12.5 ye 1 e ska fetša evenly 2 weeks, re ije 1 week then a fetša mo e fele. And then re tshwenya gape le ke bo mangkgaganyane ba tla ba le 2, and then tšatši le ngwe sa le ba re ba tlile ba le 2 ra tšhela ye nngwe ya tšwa, then ye nngwe ra tšea letswai ra itšhela ka letswai goba o ka re e hwile ka rela o ka re a itope, nampile a itopa e lahlela kwa then ya fofa. And then le dimpša gape, dimpša tšela like di kgone go ema di go lebelele like o leke gore ba re wa di raka di ska tsamaya. And then go ne ka tsengwe e tsamaya le ke nto nngwe ya mosilo motelele, so o ka re ke kgano e tsamaya le yona kgano eo. And then like di feta bošego everyday ka ma 10 di a feta gae. And then re ne problem nngwe gape ya ditšhontšhwane, go ne ditšhontšhwane tše dingwe di ba tše ntši di ba ka gare ga meetse. And then gape le nna le yena gore ne problema gore everyday ga re thoma re tsoga re le meetse, then a re ba re ke kudumela, then nto e le nna be e ndiragalela. So maloba ge re fetšo nyaka thušo go malome ka kapa a re o lorile motho ko mo kopana, then a tsenela tša thobalano le ena, a ra thoma mmotšiša re gane o dirang ke tlo go swariša, re go a swana nna a se nna motho. Nampile a fetša mo nna ke ne bothata ba gore ge ke kopana le motho like boyfriend soke ke ikgwetša e bereka, and then ge e thoma e kopana le nna jiki is either wa bereka or o zula ka like dilo tše dingwe maybe go rekiša and all the stuff, mara ga thoma kopana le nna jiki dilo tša ga di sa tsamaya gabotse or is either ba mo raka mmerekong. Thobela batho ka moka, nna ka leina ke nna Thato ga Mmagolane, ke dula gona kwa Mtete. Nna ke hlakišana ke taba sekolo a ke tsebe gore go diragalang, ge ke ya sekolong ke le bona maswisi, ke bona dilo tše dingwe a ke di kwešiše, ga ke tsebe gore go diragalang le sona selo
ga ke se pušiše gore o tokološe goba o eng ka gobane se tla mo go nna gantši le gantši se dira tsela tša thobalano la bona. Ge ke se botša kere ko go swariša sa mphetola se re go a swane o ntshwariša jwa nna ke se motho. And then le ngwana le yena o ne problema gore re kopane le batho go swana le mmolonso re kopane le maprofeta ba mo lebelele ba re gane wena dituku tša gago di kae. Then ke re dituku tša ngwana tše efeng ba re dituku tša ngwana tša sedimo ke re ngwana a thaso lampile ba re le ntšha le morago. Then re tsamaye re ye go mothong ge re fihla go mothong a fihla re motho a ne badimo tšhikitšhiki o ne e badimo so a re tsebe gore e right ke efeng. Okay. A re thome kae ka nako o le kua go boyfriend mama go a šetše le o be a bajwa mamago why o tlogetše mama a bajwa wa ya monneng. Be ke ne enga like nna le mama ka be re ne e golwa soke ka taba mohuto because of na kgone go tšea tšhelete a rena and then a dire dikoloto like le batho ba le ba di-bicycle ba thoma ba fihla o no tšea nto nngwe le nngwe le nto e leng gore ba re a ene mogola batho ba di-bicycle a jwang ba le ba ka ntle. So ke re ge ke mmotša a thomo balabala e lwa le nna so nna ka decide gore nna ke a tsamaya because of kine enge ke ne leng yona gore like ge ke kwata gore nka swara motho ene ge ke thoma ke batamela motho ke ba le swiss gore ke moswara ke mmolae. o ne ba o ileng wa ba go batja o ile wa mo dirang o nkile ka mmetha ka garaf mohlogong. then go ne o ileng wa tloga o mo go batja ntle le o ge ntho e šetše go fihletse ba bangwe ke ba ka ntle. o ba dirileng ba bangwe ke ba lomile even le ena ngwana wa mmane ya ko gale re dula le o mmethileng ka sa go gobatša ko wa nnoši a se wa nnoši ena ngwana mmane ya ka sa le ka mmetha ka matlapa ka mogamelela mo fatshe. o na le mathata o na le mathata a mantši sesi o hloka thušo. A go no mo o ileng wa lwa le motho wa tekry-a o le ka gare ga maphodisa ka gara ditronko just maphodisa sa le ka no biletša ke mamaka. o mo dirileng mama ne ba tshwenya like go ne ba next door ye nngwe so gausi le gae ne ba tshwenya o nako a sa le monnyane so ka ba lata ke fetše ba lata mama re ba re nna ke controleng ga bitša maphodisa then ba ntia ba ya le nna Seabusa then ba mpušetša gape gae. ba go gala ba nkgaleng. Okay. Alright, thušo ye o nyakang re go thuša ka yona kudu-kudu ke efe ngwanešo? Thušo ke nyakang le nthuša ka yona kore le nthušeng gae dijo di se tlholo di sa fela and then le nna ke se tlholo ke sa ba le taba dikoloto ke ne dikoloto and then dikoloto tše ke ne leng tšona ke le ngwana so dikoloto tše ke ne leng tšona ga se dikoloto tšela tša gore ba re maybe o tšea nto botse so maybe TV goreng ke ne dikoloto tša gore ba re o ya shopong just gore ba re bana ba je. Ema o kolota batho bokae so go mo dishopong ke tlakantšha ka mokana ga yone ke ba kolota 500. So gone jwale ka gae ko wena le sesi fela le bana ba ka le bana ba gago ene ga o bereke ne? A ke bereke ke rekiša dihlapi. Papa ga ngwana ka wa mafelelo o tlile last year and then a re thome business ya dihlapi ra thoma business ya dihlapi o tlile a swere 4,000 so re thomile business ya dihlapi gae ya nowa last year then this year gape na bereka then a fetša mo a boa gape yana ke motho go rata business a boa gape a re try gape then no re tryile gape like ra rekiša.
and le taba gore a ka fetša sekolo ge ke ya sekolong or ke try gore ya nto e botse ke ba le ngwana because of ngwana ka obese two ke bile le yena ke ntse ke prevent nnete go no boela sekolong ke ba prek ya no taba tša gago se di ya kwagala ke tla go thuša ngwanešo malome kakapa nna ke shape moraka ya ke tla go thuša sese ka taba ya mathomo ya enga go hloka go kry-a ditaelo tše di ka go thušang go tloša phoofolo sepelang le yona gobane e tla go tsentšha ka gare ga mathata ka ge e šetše e thomile o hloka go kry-a ditaelo tša gore ka lapeng la gabo lena le be le boroko ngwanešo o hloka go ya go kgopela mma go tshwarelwa mama go o robetše a na le sekgopi ya o mo kgopele tshwarelo dilo tša gago di tlo bulega di tlo ba gabotse dikoloto re phela natšo le tsela ya gore re di patele re swanetše re leke ka maatla ka mehla le ka matšatši go nyaka bohlale ba go kgona go patela dikoloto e se ka go senyetša batho motho ge a ne bana o phetha ditaelo a phethela le bana ba gage mmereko wa go rekiša dihlapi o kgotlelele ngwanešo o tlo kry-a mmereko o mongwe o ntse o le mo mmerekong o leng ka gare ga ona go rekiša dihlapi a go swane le go tsamaya o senyetša batho o leka bophelo o bo leka gabotse kgwebo ka boyona e fa motho di-challenge ene tše ding tša gona go sene pelo o ka fetša o tlogela ngwana o khimmago go šeile le yena o mohlokomedi wa gage o modiši wa gage o sepela le nto e reng bolaya ene ge re ka se e tloše mo go wena nto e reng bolaya o tlo mo gobatša ka nnete re tlo go thuša ka go phetha ditaelo mabapi le tabeng ya seemo se o leng ka gare ga tsona se e leng gore se go wela o se ne selwa fela go hlokega kwana o kwana le mang wa geno e ka bang wa ga botate goba wa ga bomma wa ga bo mama re kwana le yena mmane ya ko ne re dula le yena gare ga tshokolo ye o leng ka gare ga yona meloko ya geno ya ga bomma goba ya ga botate e reng a bane taba o ile wa ba seemong sa gore o ba fe mantšu a seng a mabotse a dintwa a dithogako goba ang ga bona sa lekalwa le bona the time ba ga mama ka sa lekalwa le bona the time ba re o ba fa o a dipilisi gwa fitlha mo e leng gore o ba botša mantšwa a seng right o ile wa tekry-a ka le lengwe la matšatši o ba kgopela tshwarelo goba ga senke go e ba bua le go fitlha le kono a zangwa go ba so o a duma go ka ba kgopela tshwarelo e se ka go gapeletša ke moremi ka bo wena go no nyaka go kgopela motho tshwarelo gore o kgone go ba le tšwelopele o duma ge re ka te kopantšha le mammola familing ka gore re ka se kgone go go thuša o nonnoši ngwanešo go bohlokwa gore motho re boledišane le ba bang ba gabo ba e leng gore ba ka kgona go ka ba gona ge re le thuša e ka ba mmago ba seanyalo e ka ba ba gabo mama ba gabo papa le bona ge e le gore ba kgausi re ka bolela le bona mane ko gona alright se senyana ke kwele gore ge o ya sekolong o bona leswiswi o bona leswiswi jwang ngwanešo teachere ge e ruta ga o kwe goba go diragala sometimes vane ke saku so a ruta
mo chatbotong go no tswalela lo tse dingwe dituku meropa go a biniwa a ikuse gore ke a gafa go ba jwang bana ke botsitse motho o ke dulang le ena kere wa di bona dilo tse di bonagalang mola o re ena a di bona ge tichere e ruta wena o bona batho ba bina o bona meropa o dira grade mang be ke ra grade 10 a o sa sekolong aowa o tlogetšene last year ngwago ka moka o fetša o dirang ngwago ka moka o ne o feditše a dula gae because of ngwago ka January be ke ra boele sekolong a thoma o boetse ka January sekolong then ga o ile one day fela ga thoma ya sekolong o re o thoma opa ke tlhogo and o rata opa ke tlhogo fela ngwana ga a tshwenya ke badimo wa phasetswa le ile la mo phasetša gore ba mo tlogela ga nnyane ngwana wa tsene sekolo last year be re tsamago mosadi tsoko and then mosadi tsoko ola ka mmotsa ka re gopela o ba phasetše because of fane ke ko ba re ba ba phasetša gore ba o ko ba le ngwana wa fetše sekolo then a tsamaya ile ba phasetša ga thoma boa mo a re ba re badimo ba re bona a se bona a ye sekolong then a tsamaya sekolong still sekolong awa ba mpitša sekolong ka ya sekolong ba re tsamaiša ngwanoke then o tla re ga thoma fodile wa mmuša so nna a ke tsela because of ke nto e mosadi o la re boditšeng yona gore ba re badimo a se bona mara wa ga thoma le sekolong ga ka phetha ditaelo re tlo kgona go bona gore bothata ba gage ke eng sa mathomo se se a go bohlokwa gore ngwana a se ka tsena sekolo badimo ga ba senye future ya ngwana badimo ge ba ne kgopelo ba kgopela ngwana a phetha se badimo ba se nyakang ngwana a tšwela pele ka bophelo ba gagwe ngwana o sa ntse a tsene sekolo lapa la gabo mathata a lapa la gabo ke a mantšhi kudu mo e leng gore ngwana o khilake a go gabotse go yena gore a no dula se ka ya sekolong o tlogetše ka grade 10 no nke ba phasitše ngwaga go feta le ka go grade 11 no nke be re bolela so a le bantšha ka go grade 12 ene badimo ba ka se no tšea ngwana ba montšha ka gare ga sekolo gore a ye go dula gae ngwana ga a le gae wa ya sawe ngwana ga a le gae mo mabotong wa ya sa bone meropa a sa bone tše badimo ba di nyakang ge ke tshwara buka fela bane ke nopa ke tlhogo ke thuša ngwana o mongwe wa gae go meke and o ne go latlhegela ke monagano alright badimo ba gago ba re o thoa se sese nna senke na ba mpotsa selo nna ke no kwa ena mosadi tsoko o mpotsa tše dingwe o re tshwantse ke thase ene o tla nthasiša ema gannyane ka go thwasa nke re go nyake re kry-e gore ga botse bothata ba gago ke eng buka o swanetše o e sware le go ka ba ngaka buka o tlo no e swara mo bophelong se se buka o ka se itšhabele o rata o sa rate buka go tlo no gapeletša gore o e sware o swara buka o opa ke tlhogo badimo ba go ntšhitše sekolong o ka gare ga lapa ka kua lapeng dilo tše laga o di bone mara o dutše o wa phela o tšwela pele o tlo ba leng go sasa badimo ga ba bolele gore ba nyakang and then ba phethelwe and then go fele and then ngwana a tšwele pele ka bophelo ba gagwe nfa ke nyakang go le botša se se badimo a batlaiše ke nna o bonang gore ke ngaka mo ke bone se ke apara ka mokgwa ke nyakang ke phethetše badimo go fedile lentšo le tla šala ka gore ke ngaka gobane ke tswa go phethela badimo ba gešo fela gore ke tswa go thwasa ga se gore ke tlo ba lekgoba la bophelo ka moka ga ke tlo gapeletšega go apara dipheta mo mmeleng go šetše nna gore jale tšatši le ke aparang e tla ba tšatši le ba reng apara mara badimo ga ba tlaiše batho ge ba kgopela ba phethele go fedile ba kgotsofetše le bona so ngwano ba re botse gore ba nyakang go yena ge e le gore ba nyaka gore a thosa fetše and a thosa ye sekolong
ke mmotšišitše ena motshaditsuka mmotša ka ra kgonagale gore o nreela tša badimo ke kgone ya sekolong cause go dula mo ga enago nkga sesa ka o di utše le rena re dutše a go bereke moto at least na ke ya sekolong ke tlo kgona go bereka ke kgone go tsoša lapa la gešo le bosese yaka gala sesi phasong o swanetše o bontšhe ke badimo gore o ye kae ska no tloga wa re wa ga moremi ska no tloga wa re wa kae e kwa badimo ba gago gore ba re o ye kae fela sekolo sona le ge o ka ya thwasong o ye sekolong o thwase o tsena sekolo o sa le monnyane kudu gobane yona thuto o e tlogelang kue pele o sa tlo e hloka ga ke ba leboge malome ka kapa ke tla ba kry-a ka mola re tla ba thuša re bone gore re ka bereka jwang ka bona re ba riele ditaelo ya ke kgaetšedi tša ka re a leboga le ka re emela ka mola reception ka fale re lebogile kudu nako ya lena le kgono o ka laelana le batheeletši moroka ga ke leboga batheeletši magagešo ba ba re theeleditšeng kgole le kgausu ka dikgokaganyong tša leago ke sa bušeletša magagešo re hloka batho ba go roka diaparo tša setšo re kgone go tšea setšo se sa segaga bo rena magagešo batho ba kgone go kry-a moaparo ka ba kgausu mabenkeleng a kgausu le mo ba dulago gona ge o dula kgole re no go khoriela di a fihla ke kwele o mong kgapela mola botšiša gore di-size tša lena di reng nna ke apara medium malome ka kapa large re no kgopela gore o e leng gore o a tseba gore o a roka magagešo o tla founela malome ka kapa and then a re bontšha design e yena a nyakang gore rokela yona a re ba kgethele design a re ba kgethele kore ka gore go ka mokgethela motho o mo tswalela ka gare ga lebotlela mara ge e le yena a titirela dilo tša gage re tlo kgona go bona mathaga a e leng gore a mo diatleng tša bona thobela jwale go no ba bjalo magagešo ke a leboga go sasa ke berekela ka Groblersdal ke tlo thoma forogo magagešo ke bone line ya gona šitše ile telele kudu fela ga one molato ke ba file nomoro la gona ya go buka ya Groblersdal ke a leboga malome ka kapa re lebogile kudu motheeletši wa motse community radio a go tšwa go nna ke le morwa motšheketšo